Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dari jawaban salamnya, kelihatannya banyak yang sedang lapar. Ulang. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Cocok. Alhamdulillah. Alhamdulillahi wa kafa. Wassalatu wassalamu ala sayyidil mustafa wa ala alihi wa sahbihi ahlut tuqa wal wafa. Qala Allahu ta'ala fil Qur'anil Karim, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi. Ya ayyuhalladzina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima. Qala Nabi sallallahu alaihi wasallam fil hadis, "Inna aulan nasi bi yaumal qiyamati aktsaruhum alayya salah." Wa qala Abu Bakar Siddiq radhiyallahu ta'ala anhu, "Man anfaqa dirhaman li maulidin Nabi sallallahu alaihi wasallam kana rafiqi fil jannah." Wa qala Umar bin Khattab radhiyallahu ta'ala anhu, "Man anfaqa dirhaman ala maulidin Nabi sallallahu alaihi wasallam, fakana ahyal Islam. Faqad ahyal Islam." Wa qala Utsman bin Affan radhiyallahu ta'ala anhu, "Man a'dhama maulidin Nabi sallallahu alaihi wasallam, faka'annama syahida yauma waq'ati Badrin wa Hunain." Wa qala Ali karamallahu wajha, "Man a'dhama maulidin Nabi sallallahu alaihi wasallam lam yamut illa ma'al iman." Sadaqallahul azim wa sadaqa nabiyyuhul karim wa nahnu ala dzalika minasy syahidin wasy syakirin walhamdulillahi rabbil alamin. Amma ba'du. Mari segenap jiwa, raga, tubuh kita untuk memuja dan memuji Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dan marilah kita senantiasa berada di dalam keadaan bersyukur kepada Allah. Banyak rahmat yang telah dilimpahkan, kasih sayang Allah. "Walaula fadlullahi alaikum wa rahmatuhu lakuntum minal khasirin," kata Allah. Kalau bukan karena karunia Allah, kalau bukan karena rahmat Allah, pasti kalian telah menjadi orang-orang yang rugi. Ini semua kita berkat rahmat, kasih sayang Allah. Hingga hari ini kita beruntung masih berada dan istiqamah di dalam iman dan takwa kepada Allah. Maka alhamdulillah, rahmat itu masih bersemayam di dalam tubuh kita. Kemudian rahmat beriring sejahtera senantiasa kita mintakan kepada Allah. Senantiasa Allah curahkan kepada baginda Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nabi yang sangat indah. Nabi sang pemilik syafaah kepada kita semua. Kemudian kepada al dan sahabatnya sekalian, senantiasa rahmat senantiasa mengalir kepada mereka semuanya. Ta'zim wa takrim kepada ulama-ulama Allah, baik yang mutaqaddimin maupun yang mutaakhirin, ulama-ulama yang muktabar. Penghormatan kita yang setinggi-tingginya kepada ayahanda rohani kita bersama, ayah, abon, abati, walid, walidi, abu, serta guru-guru kita semuanya. Ta'zim ulôn tuan yang setinggi-tingginya kepada ayahanda geutanyoe di dayah An-Nahla, kepada Abia beserta keluarga, kepada Akhi Taufik, kepada Akhi Masdar, Akhi Umar, dan seluruh akhi Suryadi, akhi Romi, dan seluruh mandum-mandum guru-guru tameulakée bak Allah. Semoga gurée-gurée geutanyoe ban-bandum neuberikan lé Allah kesehatan, kesempatan untuk senantiasa sempat geubimbing geutanyoe menjadi hamba Allah yang lebih baik, yang lebih dicintai oleh Allah, yang lebih disayang oleh Rasulullah. Amin ya rabbal alamin. Kemudian ta'zim pula yang setinggi-tingginya kepada Teungku Geuchik geutanyoe bersama yang telah geukeurahkan pikiran, teunaga, watée gobnyan untuk neubantu geutanyoe. Sebenarnya kon geubantu tanyoe. Gobnyan geubantu syiarkan acara dakwah Islamiyah. Itulah buah cinta beliau kepada Rasulullah. Karena cinta itu tidak hanya bisa dibuktikan dengan kata-kata saja, tidak bisa itu. Mesti ada buktinya. Apa bukti mencintai Rasulullah? Itulah mujahadah ini dia. Maka peugah-peugah cinta keu Nabi mantong dum soe jeuet. Tapi untuk membenarkan apa yang kita katakan itu, ini yang sulit. Maka Teungku Geuchik geutanyoe ka geupeudeuh bak geutanyoe, "Aku adalah orang-orang yang mencintai Rasulullah di antara kalian-kalian semuanya." Nyoe ban Bapak Geuchik geutanyoe. Kemudian yang ulôn tuan muliakan, kepada seluruh hadirin, ibu-ibu, bapak-bapak, santriwan, santriwati yang bernaung istiqamah di Dayah An-Nahla yang kita cintai ini. Hadirin sidang jamaah pendengar yang dirahmati Allah, sigohlom geutanyoe lanjut laju, mungkin adakah leubeh gét bah ulôn tuan perkenalkan diri lé, kan jeuet? Walaupun sebagian ka geuturi, tapi geupeugah lé ureuëng gampông lôn idéh Arab, "La tarju wa la tarham." Tak kenal makanya tak, kalau sudah sayang timbul rasa cinta. Hati-hati itu. Kalau sudah cinta rela, oh, ngapain Teungku berkenalan, apa kita nanti bercinta setelah ceramah? Oh, enggak. Bertemu kita dalam rahmat. Kadang lewat untuk lôn adik-adik, lewat kadang lôn inoe tegur, bi saleuem, ucapkan salam, umat jaroe supaya na ampun dosa. Bèk lé, na nyang hanjeuet bahasa Aceh? Nah. Nah. Beucit bahasa Aceh, meuhanjeuet bahasa Aceh, jra that lôn malam nyoe. Harus bisa bahasa Aceh. Kami orang Aceh juga insya Allah bisa bahasa Indonesia. Walaupun sikrek-krek na ladôm tiep gah ba, "Jangan ramai-ramai, Pak, ke sini ladôm, ke sana ladôm." Gah keunoe ladôm, keudeh ladôm, maro. Ke sini ladôm, ke sana ladôm. Nah, nyang watèe jak-jak, nyoe penting adik-adik, bahasa Indonesia meurunoe penting. Nyang ladôm watèe jak-jak, rum tanyong baru, "Bapak, Bapak, jalan ini busut ke sana enggak?" Nyoe kheun busut, busut meutekat. Ipike lé gob putra busut. Bahasa Indonesia meurunoe. Beuna, bahasa Indonesia meurunoe dan beuseuring. Teungku jeuet bahasa Indonesia, man keu sikrek-krek sit. Karena hana sering berbicara. Nyoe penting, penting. Bèk tu ke sana ladôm, ke sini ladôm. Ka hai tu. Baik, nama ulôn tuan Teungku Muhammad Khairuzzan Mustafa. Gara-gara lôn jak u dayah, ihôi Teungku. Meuhana lôn jak u dayah, Si Gam ihôi. To, Si Gam jih. Apa jih itam-itam jih ubit, udah pesek, pendek, hitam, hidup lagi. Tapi karena ka tajak beuet, ka ipeuteungku tanyoe. Meutuwah that tanyoe nyang jak beuet. Nyoe basa Aceh ju beuh. Meutuwah that geutanyoe tajak beuet. Meutuwah that. Ihôi Teungku. Walaupun ureuëng Aceh, Aceh hôi Teungku, Melayu hôi Abang, Cina hôi Toke, kafé hôi Tuhan. Nyan hana peureulée tahu, itanyoe ka tajak beuet ka ihôi Teungku. Mulia that ureuëng jak beuet. Luar biasa. Ka. Nama ulôn tuan Teungku Muhammad Khairuzzan. Ulôn tuan lahé di Tangse, kemudian ketika tamat MTsN, ulôn tuan berangkat ke Dayah Cot Trueng. Idéh lah ulôn tuan bertemu dengan Akhi Taufik, bertemu dengan Akhi Masdar, Akhi Umar, Akhi Multazam, Akhi Athaillah, dan le laén-laén. Kamoe idéh lah mengadu nasib. bersama para jomblo-jomblo sejati pada waktu itu. Luar biasa. Sedih. Sedih luar biasa, Hidayah. Tapi alhamdulillah uroe nyoe hana lé nyang jomblo-jomblo, tinggai sidroe sapat teuk nyang keu ubat donya. Tinggai sidroe sapat teuk keu ubat, ada sakét-sakét nyang keuh nyang keu ubat. Beuna cit ata nyan. Tapi nyang alhamdulillah, sebahagian hari ini udah hana lé nyang jomblo. Dulu kamoe jak beuet di dayah bertemu dengan beberapa kawan-kawan, alhamdulillah uroe nyoe ka hayeue-hayeue, ka jeuet keu ustaz, ka jeuet keu macam-macam, luar biasa. Tapi semua itu butuh proses. Tidak mudah, tidak semudah membalikkan telapak tangan. Hék that neuk meutuwah jak beuet. Pakon hék Teungku? Karena ureuëng jak beuet ureuëng nyang sangat berharga di sisi Allah. Meuhai yum ureuëng jak beuet. Hana murah. Ureuëng jak beuet itulah ureuëng nyang ka neubri hidayah lé Allah. Karena neupeugah lé Allah, "Man yuridillahu khairan yashrah sadrahu lil Islam." Bila seseorang, bila Allah mengiradah dia ini menjadi orang yang baik, yashrah sadrahu lil Islam. Allah buka hati mereka hingga mereka datang kepada tempat majelis ilmu. Nyoe lah ureuëng-ureuëng nyang ka troh keunoe, nyoe keuh tanda Allah geuiradah ureuëng nyoe beugét, beujroh. Tapi, "Wa may yurid ayyudhillahu yaj'al sadrahu dhayyiqan harajan ka'annama yas'adu ila sama." Nyoe memang sidroe ureuëng geureuncana lé Allah jibeubék gét jih. Beusesat, beuhina di hadapan Allah, maka ureuëng nyan han akan roh geujak beuet. Han akan roh geupeubeutôi iman, han akan roh geupeubeutôi ibadah. Yaj'al sadrahu dhayyiqan, sempit, sesak dada ureuëng nyan. Hana cara tapakat jak beuet, hase na watée. Adak ka rayeuk pun lagée nyan. "Bang, ayoklah kita jamaah sesekali di pesantren An-Nahlah." "Aduh, lôn sibuk deh." "Abang sibuk." "Sibuk apa, Bang?" "Pokoknya adalah sibuk, han meurumpok jak. Sibuk dengan kerja dan sebagainya. Hana cara untuk jak bak tempat ibadah. Ka'annama yas'adu ila sama, seakan-akan hana cara untuk geuék u langét." Tapi orang-orang yang baik, yang diiradahkan kebaikan oleh Allah, yaj'al sadrahu, apa? Yashrah sadrahu lil Islam. Allah buka até ureuëng nyan ke dalam kebaikan dalam agama Islam hingga mencari ilmu Allah Subhanahu wa Taala. Maka aneuk, adoe meutuwah nyang dirahmati Allah, rayeuk peujuangan. Kamoe beurjih cukôp hék peujuangan. Watée glah sa, glah dua, nyan that brat. Masa-masa brat that, yum maphai. Ban ka han jeuet, 50 goe push up. Watée nyan, that raya badan kamoe. Push up tiep uroe. Nyoe ubé raya. Tiep uroe paleng kureueng 30 goe. Watée glah dua pun leubeh bak nyan, ka geuhafai hadis teuma. Nyoe han jeuet, 50 goe. Na ladôm ka jeuet, na ladôm han jeuet. Hafai hadis. An Umar bin Khattab radhiyallahu ta'ala anhu aidan qal, "Bainama nahnu julusun inda Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam dzata yaum, ittala'a alaina rajulun syadidu bayadhi thiyabi syadidu sawadi sya'ir, la yura alaihi asarus safar, wa la ya'rifuhu minna ahad." Ba, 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 ban trok keu teungku ka tuwoe lom. Jikheun, na nyang gawat lom. Watée baca kan nyan, jikheun bermula ini itu satu pasal, jikheun bermula ini iti satu iti roi kheun. Saking gugupnya. Ka push up lom. Brat perjuangan hidayah. Tapi itulah, insya Allah, suatu saat, nyanlah ureuëng-ureuëng singoh yang akan berharga di hadapan Allah. Dah, insya Allah dia akan tasambung lom lah masalahnya. Alhamdulillah, ulôn tuan jak keunoe malam nyoe sebenarnya kon jak ceramah. Ini orang-orang hebat semua ini. Awak sapat juara dum. Keunyoe, An-Nahlah ithée, insya Allah. An-Nahlah luar biasa. Meunyoe ureuëng ka deungoe soe-soe ikot awak An-Nahlah, oh, aceue nan lôn ni, aceue. Hana peue neujak dong awak An-Nahlah pih. Luar biasa. Nyoe maka malam nyoe cit na sebahagian nyang hayeue ceuramah. Hafid, sebahagian hayeue hafid, sebahagian hayeue syarhil. Cit memang ureuëng hayeue-hayeue dum nyoe, luar biasa. Tapi malam nyoe karena ulôn tuan ka neuundang keunoe, insya Allah ulôn tuan mé lah ubat lôn BO, walaupun cuma ubat borek untuk sakét ulèe agak sineuk, walaupun inoe apotik dum. Tapi lôn mé cit ubat lôn sineuk malam nyoe, soe teu'oh kadang kawan nyan sakét ulèe. Adik-adik nyoe takot nyan sakét ulèe nyoe kadang. Pakon tinggai na soe balas-balas ka cat ata baroesa. Kiban ka cat baroesa hana, takot nyan sakét ulèe, semoga beujeuet keu ubat beuneuk beuh. Nyang han jeuet keu ubat berarti sakét ulèe lom. Beuh ka, malam nyoe tapeugét acara memperingati uroe lahé Nabi Muhammad. Nak, kunci mencintai Rasulullah adalah banyak-banyak bersalawat. Itu yang pertama. Banyak-banyak bersalawat. Karena man ahabba syai'an fa aktsara min dzikrih. Atau man ahabba syai'an katsara dzikruhu. Orang kalau udah sayang sama sesuatu, kalau udah mencintai sesuatu, dia pasti akan sering menyebut-nyebutnya. Itu pasti. Nyan hana pat elak. Meunyoe ka galak keu si peue-peue, pasti siat-at tapeugah. Tanyoe meunyoe galak kepada Rasulullah, cinta pada Rasulullah, pasti sering-sering kita sebut nama Rasulullah. Banyak-banyak kita sebut. Na cinta kepada Allah, cinta Teungku. Mana tom neuhôi-hôi nan Allah. Oh, ma, lam seumayang ngai Teungku, nyan cit ka ata wajéb. Na cinta kepada dua ibu bapak, cinta Teungku. Na tom neuhôi-hôi dua nama ureueng nyan lam doa tanyoe. Kalau ada, betul tanyoe mencintai mereka itu. Tapi kalau tidak, bohong. Peugah sagai cinta, tapi hantom tasebut, sebut bohong. Nyan anak-anak kai kheun, "Satu-satu, aku cinta Allah. Dua-dua, cinta Rasulullah. Tiga-tiga, cinta ibu bapak. Satu, dua, tiga, bohong semuanya." Oh, bohong, sumpah. Bohong mandum rupanya. Karena hantom tasebut, tapi cinta kepada Rasulullah, sering-seringlah sebut nama Rasulullah. Biasa perempuan-perempuan, ibu-ibu biasa seulaweuet keu Nabi watèe sira lipat leukong. Sallallahu ala Muhammad, sallallahu alaihi wasallam. Ka abéh. Teubiet ju. Bapak-bapak laén lom biasa watèe seulaweuet. Sira geusilop. Sallallahu ala Muhammad. Ini silop ke kai nyoe Nabi. Sallallahu alaihi wasallam. Item jua silop. Sallallahu ala Muhammad. Bit pancuri paléh hidung. Lam seulaweuet teuma kheun pancuri paléh. Padahai kan meunan cinta keu Nabi, beuseuring-seuring sebut nama Nabi Muhammad. Beuseuring-seuring, seuring-seuring, beuseuring-seuring. Sira taduek-duek, sira tadang-dang, sira takhém-khém, sira takeureuja-keureuja. Oh, nyang biasa-biasa kadang tanyoe galak lagu-lagu India, sira taduek-duek barokon, "Muskurane ki wajah tum ho, gungunane ki wajah tum ho, ya jae na, jae na, jae na, are piare." Ubah lagu nyan beuh. Cok irama. Assalatu ala nabi, wassalamu ala rasul, asy-syafi'i abtahi wa Muhammad Arabi. Maulana, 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 ya habibi. Mudah boleh hati. Sering-seringlah bersalawat kepada ibu-ibu di rumah atau ni pak santriwati sembilan masa, sallallahu ala Muhammad, sallallahu alaihi wasallam. Apapun yang kita lakukan, jangan sampai Rasulullah tuwoe lam até dia. Beuleu-leu seulaweuet keu Nabi Muhammad, "Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad." Nabi neupeugah, "Inna aulan nasi bi yaumal qiyamati aktsaruhum alayya shalah." Tahukah kalian siapa orang yang paling berhak bersanding, yang paling dekat duduk bersamaku di dalam syurga? Aktsaruhum alayya shalah. Siapa yang paling banyak membacakan salawat kepadaku? Ureuëng nyang paleng toe duek ngon Nabi adalah ureuëng nyang paleng le bersalawat kepada Nabi, luar biasa. Maka banyak-banyaklah bersalawat kepada Nabi. Pahala semua itu luar biasa. Maka Abah Sekumpul, almarhum, seorang wali Allah dari Martapura, dia berkata, amal manusia itu ada dua. Pertama, amal yang cepat sampai kepada Allah. Yang kedua, amalan yang lambat. Pelan-pelan, kadang-kadang nggak sampai. Amalan yang lambat itu adalah solat kita, doa kita, zikir kita itu, amal-amal soleh kita itu, itu amalan yang lambat datang, lambat sampai kepada Allah. Karena banyak faktor yang ada di sini. Karena orang biasa sakitnya tuh di sini. Faktornya pun di sini dia. Tapi ada satu amalan yang cepat datang kepada Allah, cepat sampai kepada Allah. Apa itu? Bersalawat kepada Nabi. Tidak ada hijab. Maka, kullu amal ibni Adam bainar raddi wal qabul. Semua amal manusia itu, cucu Adam, itu di antara ditolak dan diterima. Illa salatan ala nabi, kecuali salawat kepada Nabi. Bersalawat kepada Nabi itu tuqbalu, diterimakan, walau min fasiqin, walaupun yang bersalawat itu orang fasik sekalipun. Maka bersalawat ke Nabi itu bukti cinta kepada Nabi Muhammad. Selanjutnya apa bukti cinta kepada Rasulullah? Dengar apa yang disampaikan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Rasulullah adalah uswah bagi kita. Contoh tauladan bagi kita. Ikut dia baik-baik. Rasulullah akhlaknya baik. Nyoe penting aneuk meutuah, deungoe aneuk gét-gét. Nyoe gata-gata nyang teungoh jak beuet, akhlak beugét. Akhlak beugét, beumencintai kebersihan. Rasulullah sangat bersih, bersih orangnya. Teujak-jak lam kawan neuk, sikat igoe. Bèk nafah, teuka peugah haba, bèk geuntôt. Beuh? Beubersih, beugleh-gleh. Tanyoe ureueng dayah beugleh-gleh. Bajèe beugleh-gleh sôk. Bèk bak takue inoe, wadduha meutuléh. Bak gitiek inoe, tabbat yada meutuléh. Beugleh-gleh. Beugleh-gleh. Beuna? Beugleh-gleh tanyoe ureueng dayah. Bèk keu gob, awak dayah leubeh nyan. Nyan gohlom kurab, nyan na kurab, nyan na kurab nyan, keu gob. Beugleh-gleh. Beuna akhlak nyang paleng gét. Nyang paleng utama beuna akhlak. Nyoe nyang terutama sekali. Karena neupeugah lé Rasulullah, neuingat, bèk sampai singoh gata-gata ureueng hayeue-hayeue nyoe mandum. Ban kana juara, ban kana singoh gata, apa namanya, kana nan. Naik daunlah kalian. Naik cong bau. Ka hayeue, nyang ureueng-ureueng nyang peurunoe gata barokon hana teuingat seakan-akan ka setara. Bèk, bahaya. Nyoe penting. Cukup bahaya ileumèe nyang kana hana gét taposisikan pada teumpat nyang neuyue lé Rasulullah. Bèk singoh gata ban kana nan ka hayeue, nyoe barokon ureueng peurunoe teuh, ureueng peutatèe teuh, ureueng bi arah keupada gata. Uroe nyoe ka tuwoe, pakon? Karena gata ka saboh keulas ngon ureueng nyan, cukup bahaya. Nyan hana hormat. Walaupun adat tajunjung that keudeh, tapeurayeuk uroe lahé Nabi dan sebagainya, tapi Nabi hana akui ureueng hana akhlak sebagai umatnya. Dalam saboh riwayat Nabi neukheun, "Laisa minna man lam yarham saghirana wa lam ya'raf syarafa kabirina." Bukan umatku. Siapa dia? Itulah orang yang tidak sayang kepada yang kecil, yang tidak hormat kepada yang besar. Nyoe ingat aneuk meutuah. Bèk singoh gata ka hayeue, hana taboh yum lé nyang ureueng ateueh. Padahai nyang ureueng peurunoe teuh baroe jih. Cukup hati-hati, ileumèe nyan bagaih that gadôh. Nyang paleng kriet dalam donya nyoe adalah ileumèe. Kenapa? Meunyoe harta tamita kadang-kadang trok target 100% lagèe target geutanyoe trok. Kadang-kadang leubeh, tapi ileumèe han. Tamita ileumèe 100%, kadang-kadang meurumpok 50%. Meurumpok 100. Maka payah taat kepada gurèe lé phon-phon that. Sahibul ilmi, pemilik ilmu. Hanjeuet beurangkaho. Hati-hati that. Lôn peugah saboh kisah nyoe aneuk meutuah. Nyoe malam nyoe cit lôn bi naseuhat keu gata nyoe adoe-adoe nyang ubit-ubit. Deungoe gét-gét. Cukup bahaya ureueng teumeureuka deungon gurèe. Nyoe peunteng that. Nanti akan tasambong lom tanyoe tapeugah masalah cinta kepada Rasulullah. Bak saboh saat, pernah saboh watèe sidroe aneuk muda jak lam glé. Berburu. Ketika berburu, tiba-tiba karena gobnyan teungoh geulet buruan, dia sedang mengejar buruannya sendiri, nyang laén ka saboh saho meusipreuk. Tinggailah sidroe. Ketika ka tinggai sidroe, makanan bak ngon, ngon hana meuho ka gadôh, geusurak-surak hana meuho lé. Lheueh geusurak-surak meutinggai teuk sidroe geuh, nyang laén ka abéh gadôh, "Ya Allah, pakri lôn meutinggai sidroe nyoe ngon hana meuho lé makanan bak awaknyan. Teumpeue bak awaknyan, lôn nyang tinggai cuma panah busu ka nyang pat." Akhirnya geudueklah, karena ka hék geuduek, pruet ka deuk. "Pakri ya Allah, soe keuneuk tulông lôn nyoe, lôn makanan hana, pakri ya Allah, ka abéh umu lôn, ka abéh sang raseuki lôn inoe lam rimba." Hingga pada saat nyan deuh kalon lah saboh cicém eunggang nyang rayeuk teungoh hidong di ateueh, peue? Di ateueh kayée. Teuingat aneuk muda nyoe, "Oh ma, nyoe bèrèh nyoe pat na makanan nyoe ka jeuet tarhong. Tapeupo geulawa na rhot, tasie tapajoh. Ka bèrèh. Nyoe mungken raseuki nyang neujok lé Allah." Coklah aneuk muda nyoe bunoe, ranteng iwiet lah ngon aki. Ipeupo lah ateueh cicém nyoe, wuf! Ipeupo. Keutika ipeupo, ipo geulawa nyan. Wuf! Puah! Keunong cicém nyan. Ban keunong rupanya isambot ngon babah. Syak! Tahe aneuk muda nyan, ka paloe cicém nyoe. Tarhom isambot ngon babah. Ha, paloe. Meulumpo peue kon? Bukan lumpo. Tes sigoe teuk wiet lom. Peupo lom. Syu. Thap keunoe sambot lom lé cicém nyan. Syak. Tinggai, oh, kakon, nyoe kai peugah pilong, nyoe kakon. Wiet lom kaya rayeuk. Trah. Nyit nyoe, nyit nyoe. Peupo teuk dua blaih jaroe. Wuh, peupo. Isambot lom lé cicém nyan. Syak. Oh, kakon na putèh lé. Tak koi peupo jih ndeuk hana tadrop. Ka keuh pada saat nyan lé aneuk meutuwah, aneuk muda bunoe pike kiban cara. Tapi hayeue cit cicém nyoe gob. Kok bisa isambot ngon babah? Oh, luar biasa. Ka iteubiet lah motivasi lam ulèe. Oh, meunyoe hayeue nyoe, meunyoe jeuet lagèe nyoe ka hayeue that droe. Payah meurunoe. Cok-cok tiyoe beuet rhom, puam rhom lom isambot. Oh, meunoe cara sambot. Ites lah keudroe. Cok ranting nyang ubit iwiet, tam irhom sambot ngon babah, phôi tiep lam idong roh. That sakét. Butuh proses. Wiet lom, buang, pam ateueh ulèe. Oh, ma sakét lom. Akhirnya tes lom bacut-bacut jeuet sambot, bacut-bacut jeuet sambot ranting ngon babah. Ka mantap ka jeuet. Akhirnya karena jih gigih, karena jih semangat ingin belajar ilmu yang baru, yang baru saja dia lihat. Dicoklah sikin nyang na bak jaroe, sikin ubit dirhom, ites sambot, dirhom, isambot, jih sambot sikin ngon babah. Ka jeuet jih ata nyan, ka hayeue jih luar biasa, ka mantap that, seumangat, deuk-deuk ka gadôh, ka seunang. Ureueng nyang ka seunang ka gadôh deuk. Tapi meubrat that deuk nyan hana. Leupah gaba cit. Karena ka seunang bunoe ka gadôh deuk. Oh, alhamdulillah. Woe lah jih lakèe peutunjok bak Allah, "Ya Allah, ho arah lôn jak, jak, jak." Akhirnya treun lah keudeh u gampông. Troh keudeh u gampông meurumpok lah deungon ureueng nyang na di sekitar pasar-pasar inan dum. Ban troh aneuk muda nyan u gampông, meuthèe ka agak panyang, jenggo brewok ka, kana ka padub uroe ideh lam glé. Itanyong lé ureueng, "Hai, ho padub uroe hana deuh-deuh? Where are you? Pat barokon kamu, na si ayu? Pat barokon?" "Ilôn ideh lam glé." "Oh, maka ma trép hana deuh-deuh pantasan. Peue buet ideh lam glé?" "Wah, mita ileumèe luar biasa." "Peue ileumèe?" "Ah, bak lôn na ileumèe nyang luar biasa. Kumpulkan ureueng biar kuperlihatkan kepada mereka." Oh, bèrèh, bèrèh. Peugötlah pengumuman lé ureueng nyan. "Pengumuman, pengumuman, nyang ku pungo, nyang deungoe mumang. Kumpul semua." Ini nyoe na aneuk muda hayeue that sidroe nyang buta, na ileumèe luar biasa bak jih. Kumpul. Ureueng, oh, penasaran putra. Jak dia kalon, jak putra, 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 jak kalon peugah. "Hai, aneuk muda nyoe na ileumèe nyang luar biasa bak jih." Putra, geusah teuk. Jih jeuet jisambot kayèe ngon babah. Oh, nyan dong taeu, payah taeu sigoe. Kumpul, kumpul, kumpul. Watèe kumpul, peudueklah saboh tueng untuk theun péng, theun péng, theun. Nah, untung koh. Akhirnya pada saat nyan, perintahlah ureueng sidroe untuk rhom kayèe, siap irhom, disambot ngon babah. Tap. Ureuëng meurasa takjub luar biasa aneuk muda meutuwah nyoe. Kok bisa isambot kayée ngon babah? Pat icok iéleumé lagée nyoe rupa? Rom lom lagée nyan lom, akhirnya ka poh 9, poh 9, seurahai, seurahai, seurahai. Poh 9. Poh 9. Istirahat. Lé istirahat itanyong lah lé ureuëng, "Hai bang, tieb-tieb droeneuh hana neudeupat beureukat lom lam glé." "Hai, nyan iéleumé nyan pané droeneuh?" Aneuk muda nyoe hai peugah, malée jih pakon kareuna jih itiru bak seuekor hewan. Itiru bak seuekor cicém. Hana ipeugah, "Hana lôn, hana lôn meurunoe. Ata nyan jeuet keudroe lôn. Ata lôn teh-teh jeuet keudroe." Hana ipeugah imeurunoe bak enggang. Akhirnya pada saat nyan, ikheun lé jih, "Hai, nyoe ateueh watée sesi nyang keudua, peugah bak ureuëng supaya aneuk ramé lom. Lôn kon cuma jeuet lôn sambot sikin, lôn jeuet sambot kayée ngon babah, tapi sikin nyang dirhom jeuet lôn sambot ngon babah. Na iéleumé laén lôn." Upeugah teuh bak ureuëng, "Hai, aneuk muda nyoe rupanya kon kayée mantong jisambot ngon babah. Rupanya sikin pih jeuet." Kumpôi rumoh ureuëng meutamah ramé, meutamah ramé. Hingga pada saat nyan, idong lah sidroe ureuëng lempar, "Beuteuga juga rhom, bèk aneuk miet." Siapa? Beuteuga rhom, irhom lah sikin. Ketika irhom, syuh, ipo lah sikin nyan. Ketika teungoh ipo sikin, teuingat keu enggang bunoe, "Uma lôn padahai ideh lôn meurunoe. Tapi watée teuh meunoe silap, pakon han lôn peugah nyan gurée lôn. Silap that lôn, mandum ni sikin teungoh tajô-jô." Ketika ni sambot ngon babah, teuingat jih keu gurée pat seuekor enggang. Han roh lé iab sikin ngon babah, cok keunong sikin lam rukung tumboh keudeh likot. Puak! Iteubiet darah rot babah, brok, reubah. Is dead dia. Meuninggai. Nyoe lah binasa ureuëng nyang tuwoe keu gurée. Maka dalam kisah nyan, nyan kisah nyata. Walaupun guru tanyoe seekor hewan, tempat tanyoe belajar adalah bukan manusia, jangan pernah lupakan gurumu. Jangan pernah kau lupakan kebaikan gurumu, ilmu yang kau dapatkan dari gurumu. Hati-hati aneuk meutuwah, nyoe penting that-that kepada gata nyan. Bèk sampai singoh gata ban ka rayeuk nyan guru-guru barokon hana taboh yum, karena gata ka hayeue. Bahaya. Bahaya that-that. Binasa, anco gara-gara tuwoe teuh keu gurée. Insya Allah, nanti akan tapeugah saboh nasihat kepada wali murid. Nyoe keu murid-murid lé. Ka cinta kepada Rasulullah, beuleu-leu bersalawat kepada Nabi Muhammad. Kemudian beupatéh peue nyang neupeugah lé Rasulullah, patéh. Nyang neuyue lé Rasulullah peubuet. Beuyakin, insya Allah, tanyoe tamong syeuruga bersama Nabi Muhammad. Ha, neupeugah lé Abu Bakar As-Siddiq, terdapat dalam kitab Madarijis Su'ud halaman 15. Peue neukheun lé Abu Bakar, "Man anfaqa dirhaman ala maulidin Nabi sallallahu alaihi wasallam kana rafiqi fil jannah." Soe nyang infakkan sedikit harta untuk peugöt uroe lahé Nabi Muhammad, kana rafiqi fil jannah, orang itu akan menjadi sahabatku di dalam syurga. Nyoe insya Allah mandum-mandum akan jeuet keu sahabat Abu Bakar dalam syurga. Insya Allah, amin. Nyoe mandum-mandum na infakkan, na terlibat lagée neupeugah lé ayahanda geutanyoe bunoe, na terlibat dalam peugöt acara maulid nyoe insya Allah. Kemudian neupeugah lé siapa? Lé Umar bin Khattab. "Man a'zama maulidin Nabi sallallahu alaihi wasallam faqad ahyal Islam." Siapa yang membuat acara peringatan hari lahirnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dia telah menghidupkan cahaya Islam. Insya Allah kita semua ni orang yang menghidupkan cahaya Islam. Bahkan Utsman bin Affan ikut berkomentar di situ. Dia berkata, "Man anfaqa dirhaman ala qiraati maulidin Nabi sallallahu alaihi wasallam, faka'annama syahida yauma waq'ati Badrin wa Hunain." Siapa yang menginfakkan sedikit harta untuk pembacaan zikir, qiraah, kisah Nabi sallallahu alaihi wasallam, perjalanan hidup Nabi sallallahu alaihi wasallam, maka seakan-akan orang itu diberikan pahala oleh Allah seperti syuhada yang syahid di medan tempur Badar dan Hunain. Insya Allah kita ni pahala-pahala para jihad semua ini. Amin ya rabbal alamin. alamin. Dak, cinta kepada Rasulullah beutapatéh, peue nyang peugah lé Nabi. Ikut Ahlus Sunnah wal Jamaah, bék taikot ahlul bid'ah nyang peusalah manusia. Keunan ikheun-kheun lé ureuëng kheun meunoe kheun. Meunyoe beutôi cinta keu Nabi, tapeudeuh bukti deungon nyata. Bék cuma taungkab, taucab bak bibi, bukti hana, bukti hana. Dan tanda tacinta keu Nabi, tatem seulaweuet seunja-seunja, tapeubuet suroh, tapeujiôh larangan. Nyan kheueh cinta, nyan takwa. Tatem ikot sunnah Nabi, neubi lé Rabbi tamong syeuruga. Meunyoe taingkar peurintah Rabbi, wahé akhi, tanyoe ceulaka. Tatem ikot Ahlus Sunnah, insya Allah udeb bahgia. Bék taikot ahlul bid'ah nyang peusalah manusia. Homere yakose yakose nekele ansu. Homera dil mera dil huwa bekabu. Atune jabese neka haperi memergaya, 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 memergaya. Anteuk poh 4 suboh tasambong lom. Cinta kepada Nabi, beubeutôi-beutôi buleue taseubut nama Nabi Muhammad dan beutaingat peue nyang peugah lé Nabi. Ka, bujak, peue taingat peugah lé Rasulullah ni, dengar baik-baik. Rasulullah berpesan kepada kita semua. Peue neukheun lé Rasulullah? "Haqqul muslimi alal muslimi sittun." Ada enam hak orang Islam terhadap orang Islam. Yang pertama apa itu? "Iza laqitahu fasallim alaih." Ketika bertemu dengan orang Islam, berilah salam. Dan tata krama tanyoe tajak rumoh gob, deungoe beugöt adik-adik mandum, kakak-kakak, mamak-mamak deungoe. Jak u rumoh gob tanyoe beuna tata krama. Tabi saleuem. Kiban teungku, watée tajak u rumoh gob, tatok-tok pintoe. "Assalamualaikum." Hana ureuëng jaweueb. "Assalamualaikum." Hana ureuëng jaweueb. "Assalamualaikum." Hana ureuëng jaweueb. Cok silop jak woe. Bék dang dek-dek that. Bék tanyoe watée tajak u rumoh gob, hana ibi saleuem, keudeh bak jeundela tajeungeuk lam kama. "Alaikum." "Halo." "Yuhu." Meunan tahôi gob. I gob kadang teungoh teungeut leuho, peue teukeujot, meuganggu gob. Lhée goe mantong tabi saleuem hana ureuëng, ya, ya pulang. Bék tajak u rumoh. Keumudian, watée tajak u rumoh gob, bék sampai watée tabi saleuem paih tadong ikeue rumoh gob, ikeue pintoe. Pakon hanjeuet dong ikeue pintoe? Ini akhlak. Dengar baik-baik. Takot óh buka pintoe, deuh asoe rumoh pintoe gob bak geutanyoe. Takot i dalam na ureuëng teuhah aurat, na ibu-ibu teungoh kadang bajée, bajée agak raya takue bacut, pha-pha keudeh u luwa, atau kadang-kadang na ureuëng agam i dalam, na bapak-bapak i dalam sôk lu beuet, lu SD. Na teuma-teuma SD ngon lu mirah nyan leubeh dalam. Kadang-kadang ka lheueh ngon pampers plueng keunoe plueng keudeh lam rumoh. Cu, cu, cu. Bék dong ikeue rumoh, ikeue pintoe gob. Takot na hantu beulau dalam. Maka tadonglah i sampéng pintoe. Meunyoe nyoe pintoe i sampéng dong. Tok, tok. "Assalamualaikum." Sampéng dong. Teukeudi geubuka hana deuh asoe rumoh gob. Nyoe peusan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kepada kita semua. Yang kedua, neupeugah lé Rasulullah, "Wa idza da'aka fa'ajibhu." Meunyoe tanyoe ka diundang, datang. Ketika tanyoe diundang bak rumoh saudara teuh nyang Islam, jak. Bék han tajak, bék rayeuk tanyoe. Alah lôn beu-o jak hana that meuturi ngon jih. Ka diundang, jak. Dan óh watée tajak bak gob, pakai tata krama. Biasa maaf cakap, ni adik-adik yang perempuan. Biasa watèe jak bak gob nyang pertama, salah tata krama anak perempuan biasa jak-jak bak pesta nyang pertama apa? Bersolek ala jahiliyah. Ini dilarang oleh Rasulullah. Pakai brat keudeh rot noe ka biru, rot noe kuneng, ka lagèe empok ngon tiang listrik. Rot mata ka merah-merah, inoe ka lagèe iklok lé mie. Pakai parfum wangi-wangi keudeh jak bak pesta gob. Ukuran gob meukawen, gob peugah pesta, tanyoe nyang jeuet keu dara barô. Nyoe hana neubi lé Rasulullah, enggak boleh. Hanjeuet. Ureueng perempuan geuyue tôb bèk deuh that. Kemudian 'oh tajak bak gob, bèk peugah-peugah kekurangan di rumoh gob. Nyoe ladôm ureueng watèe jak bak gob, peugah-peugah. Biasa anak perempuan lagèe nyan. Nah, tapi keudroe, "Hai, hai, hana mangat sagai bak pesta nyoe. Pakon meupoto buta." Hana poto buet. Peuci poto, poto jalo, poto kapai, buet hana. Peugah-peugah hana paih bak pesta bak si jih mangat tadi. Teumpu aneuk di inoe ié batimon, nyang na cit aqua, ié RO lom, phét klat lom. Nyan nyang peugah-peugah jak bak pesta gob nyan dosa. Ladôm ibu-ibu laén lom peugah ka soe kama, meunurot ngon ata tanyong. Meunurot ngon nyang buet-buet ka masalah poto-poto jih. Karena meunyo jak bak pesta hana poto, han sah. Nyoe ibu-ibu kon nyan cerita kon nyan, hai. Ka eu beuh soe kama ibu. Ka eu beudai mé barang. Nyai peugah lom 15 thon ikeureuja i Malaya. Ka eu beudai mé. Peugah lom 15 thon keureuja i Malaya ka eu beudai mé. Nyan ibu-ibu dosa. Hanjeuet. Peugah-peugah gata gob. Dosa nyan. Nyan nyang meunan-meunan reuncana jak, jak gadoh nilai-nilai asoe rumoh gob, dosa, bèk jak keudeh. Kemudian watèe tajak bak gob, neudeungoe bèk-bèk kalian, aneuk-aneuk. Nyang geuundang nyan nyang jeuet jak. Nyang hana geuundang hana jeuet jak. Nyan teukeudi tajak teungku, tanyoe sama dengan mencuri bak gob. Karena gob nyang peugah pesta nyan kon seudeukah, tapi dhiyafah. Apa itu dhiyafah teungku? Dhiyafah barô jeuet keu milék nyan, nampak masa Aceh kan? Nyang na teumangan beuh. Hana rara lôn nyang peugah bunoe. Dhiyafah itu apa? Makanan yang dihidang, yang ka taab di tanyoe, yang udah kita kunyah, yang udah kita telan, itulah milik kita itu. Sedangkan makanan yang masih tersisa, itu bukan milik kita itu. Hingga meunyo ureueng geujak bak pesta geucok sikrek geujok keu mie. Nyan dalam ilmu fiqah ureueng nyang ka jeuet geukheun pencuri. Pencuri paha ayam. Ka geucok sikrek jok keu mie. Hanjeuet. Atau ureueng geuundang sidroe, geumé ureueng laén, trok keudeh cok makanan, jok keu aneuk, jok aneuk nyoe hana geuundang, nyan juga lam ilmu fiqah ureueng nyan ka jeuet tapeunan sebagai pencuri. Maka lam gampông tanyoe kadang-kadang macam tu. Jak pesta undang nyoe mé ngon lhèe droe. Trok keudeh boh bu jai-jai, jok amplop, lam amplop mai bèe. Bu gob jak bawai, pajoh sigoe, enteuk leuho, pajoh sigoe teuk, wagoe pajoh bu gob, amplop mai bèe jok gob. Nyan jeuet. Dosa teuh. Kiban cit kira-kira, lôn wagoe pajoh bu kiban, padub jok ka. 20 jok, meunyo bak warong dum na ka. Wagoe pajoh bu, kan 20, 20 ribèe jok. Hanjeuet tajak bak gob, na ladôm ureueng gawat, ladôm di gampông ureueng inong geuundang nyang sidroe, geumé suami sidroe. Aneuk geulimong, tujoh geujak. Trok keudeh, nyoe kongsi ju inan, 7 ribèe péng, bak tujoh keu siribèe sapo? Lam amplop, jok ju, ya Allah ju. Akhidin beuh, makasih beuh, habéh khanuri gob, 7 ribèe péng. Nyan hanjeuet. Ingat kalian, nyang ubit-ubit, meuhana undang lé gob, hanjeuet jak. Hati-hati, meuhana diundang, hanjeuet jak bak gob. Nyoe penting pih sampaikan. Meunyoe sedekah, apa yang di-taqaddam ilaik, nyang ka dihidang kepada geutanyoe, nyan pajoh ubak abéh, jeuet pajoh ubak abéh. Biasa watèe tajak-jak rumoh geukheun teungku, nyang kreueh-kreueh keubah keu lôn, nyang ubit-ubit neupeulewat ubak abéh. Nyan bèk tanyoe bèk tapeuabéh nyang kreueh, bèk pingan-pingan gob abéh tapajoh. Pingan pulông bak sot, makanan lam pingan pajoh ubak abéh. Nyan geupeunan deungon sedekah. Tapi meunyoe dhiyafah, ata nyang kira-kira lam pingan tanyoe tok nyang ata geutanyoe. Di luwa nyan keuh. Maka cok sikrek jok keu mie, cok sikrek jok keu gob. Lam ilmu fiqah, tanyoe ka geupeunan sebagai pencuri. Kemudian, "Wa idza stansahaka fansah lahu." Bila ada orang yang datang kepadamu meminta nasihat, berilah nasihat kepada orang itu. Atau bila seandainya ada anak-anak kecil yang pantas engkau beri nasihat, berilah nasihat anak-anak itu, supaya bagus akhlak dia. Taeu aneuk miet hana gét, tham laju. Ulôn minoe aneuk miet nyoe, insya Allah, sidlam meurunoe lam akhlak, beugét-gét akhlak. Guru-guru pun geutham hana meusti aneuk murit droe. Ateueh nama soe mantong hana gét akhlak, aneuk droeneuh, ureueng droeneuh hai, nyang meutuwah-meutuwah dum, neueu ngon hana gét akai, peugah, "Ai, beugét akai bacut, bèk lagèe jin, bèk lagèe iblih, bèk lagèe hantu." Peugah keu ngon. Nampak nyoe. Teukeudi na ngon hana gét akai, hana gét akai, peugah, "Hai, beugét-gét akai bacut beuh. Ureueng brôk akai hana tamong syeuruga. Meunyo hana gét akai, bèk meungon ngon lôn." Peugah. "Wa idza stansahaka fansah lahu." Kemudian selanjutnya, "Wa idza marida fa'udhu, wa idza atisha fahamidallah fasyammithu." Meunyo na ureueng nyang bersin, ikheun alhamdulillah, takheunlah yarhamukallah. Na ureueng bersin, hasyah, alhamdulillah, yarhamukallah, kheun. Kheun. Pahala rayeuk. Kemudian selanjutnya, "Wa idza marida fa'udhu," bila ada orang sakit, jenguk. Ni kalian punya kelas. Ni santriwati punya kelas, punya kelas mereka. Na ngon-ngon nyang sakét, kumpulkan sedikit dana, kumpulkan, jak bak ngon. Singoh sakét tanyoe, ijak bak tanyoe. Dan trok bak ngon, bri naseuhat keu ngon. "Hai, peue sakét lé?" "Tulông sakét nyang putra, teumut bak punggong hana puléh-puléh." "Oh, teumut ata barian." "Oh, padub boh ka?" "Ka 15 boh ka." "Oh, makmu awak bak droe keuh." "Nyang keuh hana puléh-puléh." Jak bak ngon bri naseuhat. "Hai, ubat teumut kon na teupeue. Ka ék dari rinyeun ya teuh, ka cuh-cuh keudeh kuyup ju. Puléh, insya Allah." Cok keudeh kuyup lipéh nyan teumut nyan. Ha, bri naseuhat keu ngon. Bri seumangat keu ngon, hai, beupuléh keudeh. Hana droe keuh hana mangat sagai lam lokat. Ka eu watèe tabeuet, watèe tama aphai, hai, hana mangat sagai. Leupie keudeh. Beupuléh keudroe. Bri seumangat keu ngon. Paham semua? Ni anak-anak paham semua? Bri seumangat keu ngon, beda keu bangon, hai, ka sakét teumut nyoe. Oh, abang lôn beureuha kan, abang di gampông lôn sakét teumut lagèe kah cit. Tapi ruhueng kan sampai bucok pruet-pruet. Kah ayo ya, maté. Nyan lagèe nyan tapeugah ka seudeh ngon. Hanjeuet meunan. Bri seumangat keu ngon nak puléh, nak bagah puléh, nak jeumai pajoh makanan, nak jeumai jeuet ubat. Meunan geutanyoe sesama Islam. Kemudian, "Wa idza mata fatbi'hu." Meunyoe ka tawoe gampông singoh aneuk meutuwah, na ureueng meuninggai, jak ikot. Beuseuring-seuring jak bak ureueng meuninggai, bèk seuring that jak bak pesta. Luqmanul Hakim peurunoe aneuk neuh. "Ya bunayya, madza ta'budu min ba'di? Ma ta'budu min ba'di?" Nak, nanti kalau bapakmu mati, kau akan sembah siapa, Nak? Di lain waktu, Luqmanul Hakim berkata kepada anaknya, "Anakku, sering-seringlah kamu datang kepada tempat orang meninggal. Karena itu akan membuat engkau sadar akan kekuranganmu. Jangan suka kau datang ke tempat orang pesta, karena hatimu akan terikat dengan kenikmatan dunia." Tajak-jak bak pesta, siat tanyoe galak, "Udu, lagak that nyoe. Lagak that ipeugah ata nyoe, lôn singoh payah peusan bak bang nyoe. Nyoe beulagèe nyoe, beumeunoe buyu até tanyoe keunan keu pesta nyoe. Singoh lôn beulagèe nyoe, meulumpo macam hai jodoh meuna gohlom." Sira jak-jak meuhayal, "Udu, lagak that lôn singoh beulagèe nyoe watèe na suami." Suami meuna gohlom, meulahé gohlom. Gadoh meuhayal. Tapi nyang geuyue jak adalah bak ureueng meuninggai. Ketika tajak bak ureueng meuninggai, sab takalon, "Ya Allah, jika maté uroe nyoe, ya Allah." Homa paki lé, padahai baroe kamoe baleuh meunyanyi-nyanyi lam lokat. Ya Allah, padahai baroe kamoe baleuh kheun seulaweuet beusama. Ya Allah, padahai baroe baleuh jieb kupi kamoe dua ka meuninggai jih, ya Allah. Paki, ya Allah, bila seandainya watèe geukheun meunoe, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Telah berpulang ke rahmatullah. Fulan, fulan, ya Allah, paki, ya Allah. Bila seandai jih nan nyan hai bunoe nan lôn. Ka maté lôn, ya Allah, untông jih kon lôn. Alhamdulillah, ya Allah, untông jih. Nyan lôn ka maté lôn. Yue jak bak ureueng meuninggai tanyoe yue kalon nyan aneuk buah. Bèk tajak bak ureueng meuninggai tanyoe idéh keudroe deh. Ureueng meuninggai tanyoe idéh keudroe, na kayèe tipak-tipak kayèe keudroe deh. Jak kalon nyan. Ketika trok bak ureueng meuninggai takalon, "Ya Allah, paki bila seandainya, ya Allah, tuboh nyan nyang seumanoe lé gob iuet ramé-ramé nyan tuboh lôn, ya Allah. Paki hana lé keuseumpatan lôn untuk lôn peurbaiki udép lôn, ya Allah. Paki, ya Allah. Ya Allah, paki bila seandainya nyang dipeukafan bunoe adalah tuboh lôn, ya Allah. Paki, ya Allah, nasib lôn hana lé, ya Allah. Hana lé keuseumpatan untuk lôn peurbaiki diri lôn." Habéh riwayat tanyoe. Maka geuyue jak bak ureueng meuninggai, geuyue cok pelajaran. Nyoe penting. Man Teungku, kamoe muda-muda, man Teungku, peue peugah-peugah meuninggai. Ai, neuk meuninggai nyan lagée umpama boh u. Boh u hana watée riek mantong rhot, hana meusti, kadang-kadang mantong ubit-ubit ka rhot. Mantong muda ka rhot. Na nyang teungoh muda karab tuha ka pateun ka rhot, na nyang kadang-kadang watée ka riek barô rhot. Na nyang ka riek hana rhot-rhot, bèk takoh bak-bak. Begitu juga mati, itu rahasia Allah. Bèk tapike nyoe ubit-ubit meunoe hana meuninggai, Teungku, kamoe mantong sehat-sehat. Syarat mati itu enggak mesti tua. Syarat mati itu enggak mesti sakit. Syarat mati itu satu apa? Jaa ajalukum. Ketika ajal telah sampai, mati. Hana ho taneuk geusé. Hana ho taneuk geusé. Ingat kepada kematian. Inilah pesan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Dan jak bak ureueng meuninggai, maka butuh anak nyang soleh ini. Ketika tanyoe neuk meuninggai ayah teuh singoh beutateuoh teumanoe. Bèk ijak gob jak uet ayah geutanyoe. Igob iuet hana jak boh peurasaan nyang kana ayah gob meuninggai. Iuet ju bagah, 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 pahai cukup sakét jeunazah. Maka inoe peunteng, peunteng aneuk nyang soleh. Tauet keudroe teuh ayah geutanyoe, "Pak, bah lôn teumanoe ayah lôn. Barokon watée lôn ubit gobnyan geubantu plé ié, mamak lôn nyang uet lôn. Watée lôn ék-ék, mak lôn nyang mat rot miyueb, ayah nyang teumanoe. Uroe nyoe ayah lôn ka geuwoe bak Allah, piôh droeneuh Bapak, bah lôn nyang teumanoe ayah lôn." Meunan. Bèk jak uet beurangkaho, karena meuninggai nyan sakét that-that. Sakét nyang amat sakét dalam dunia adalah meuninggai. Hingga coba, coba ureueng meuninggai geupeugah nyan, meunyoe seandai jih ka teuéh, hanjeuet lé tasak jaroe rot keuieng. Pakon? Karena geupeugah ubena teuleueng jih teusuet mandum. Hingga nyoe teuleueng rueng teusuet mandum, hanjeuet tasak lé jaroe rot miyueb, tapi meunyoe ngon nyang mantong udeb, mantong jeuet tasak. Maka adék-adék meuteun na ngon nyang watée neusak jaroe hanjeuet ka meuninggai. Teukeudi bai éh-éh nyang hanjeuet sak lé jaroe ka meuninggai droe. Innalillahi ju. Meuninggai jeunazah geupeugah jeunazah, meunyoe ka teuéh ateueh tika, nyan hanjeuet lé tasak jaroe yub rueng pakon, karena geupeugah ubena roh nyang na lam asoe lam tuleueng teusuet mandum. Hingga ubena tuleueng-tuleueng tiep mangalup teusuet-teusuet mandum. Cuba tabayangkan kiban sakét aneuk jaroe meuseu tapeuduek sigoe bak keramik, tak, tateugon beupatah, kiban sakét. Ék tateun sakét aneuk jaroe tateugon sineuk. Ci tabayangkan mandum atot-atot nyoe tawiet mandum. Tap tup, tap tup, tap tup, trek, ubat mandum. Lagée cagruk hi tu. Hana lé tuleueng. Ngi peudong meunoe teuh teuh. Peudong lom meunoe lom. Tapi nyang peureulée takalon sakét. Sineuk aneuk jaroe tateugon meunoe, tap, patah kiban sakét, uma ék-ék di teubiet. Nyang kreueh hom lah, nyang cirek-cirek-cirek pop. Sakét that patah aneuk jaroe. Ci tabayangkan keumatian kiban. Ubena nyoe mandum urat-urat, ubena tuleueng-tuleueng mandum patah teusuet. Kon patah teusuet mandum. Kiban keu sakét keumatian. Nabiullah Idris nyoe nyak peunteng taingat, nak jeumot tabeuet. Maka peunteng teukeudi na nyang meuninggai, ayah, keuluwarga, beuna tanyoe nyang teumanoe bèk aplé-aplé ilée gob barangkaho meuninggai nyan sakét that. Nabiullah Idris ka lheueh geurasa meuninggai, geutanyong lé malaikat, "Ya Nabi Allah, kiban rasa meuninggai? Bagaimana rasa sakit mati itu, ya Nabi Allah?" Nabi Idris menjawab, "Wahai malaikat Izrail, sakit yang aku rasa ini teramat dahsyat, hingga tidak ada bahasa di mulutku untuk aku utarakan kepadamu bagaimana rasa sakit itu. Tapi aku akan memberikan contoh kepadamu. Sakit mati itu umpama kambing, umpama kambing nyang geupluek ulét, udeb-udeb, tarék-tarék, tarék-tarék. Ka teupluek ulét, tarintak-rintak, darah iteubiet laju, tamah, takarat. Nyan dum sakét mati. Tapi neupeugah lé Nabiullah Idris kon lagée nyoe malaikat, tapi siribée teuk kali bak nyoe. Sakét that-that, wahai malaikat." Neukheun lé malaikat maut, "Ya Allah, ya Tuhanku. Wahai Nabi Allah, sesungguhnya kematian lam donya nyoe nyang paleng leumbut lôn tarék peulan-peulan nyang keuh droeneuh. Droeneuh ka habéh seutèl nyan, hana tu'oh beuleumbut bacut-bacut, hana tu'oh lé kareuna droeneuh Rasul Allah." Dum Nabi Idris lagée nyan geurasa sakét. Gobnyan sidroe nabi, sidroe rasul kekasih Allah. Tapi nyan dum geurasa sakét keumatian. Paki geutanyoe nyoe. Tanyoe kon nabi, geutanyoe kon rasul, tanyoe kon kekasih Allah, paki meunyoe geutarek nyawöng tanyoe kiban sakét. Sakét that-that, maka watée meuninggai ayah tanyoe atau keuluwarga tanyoe, neuk beuna tanyoe nyang teumanoe. Bék igob ya uet laju barangkali boh sabon-sabon buat sakét. Maka penting beuna ileumé agama. Jak tanyoe uroe nyoe aneuk-aneuk nyang muda-muda i luwa gata seulamat neuk na tabeuet. I luwa uroe nyoe watée meuninggai ayah idum geukheun keu imum, "Hoi! Keunoe lé hai, ayah keuh ka meuninggai ka seumanoe siat." Iji, "Ku imum." Dia. Ya ku. Ku deh ju kita ya wong dia. Ayah ku nyoe. Wong dia ya ku. Hai dia. Ayah droe meuninggai hai teuoh seumanoe. Seumanoe lah lé gob, igob watée seumanoe peugah-peugah. Peugah-peugah keu ayeb jeunazah. Siapa soe nyang seumanoe jeunazah, peugah-peugah keu ayeb jeunazah, geulaknat ureuëng nyan lé Allah. Ureuëng watée woe jeunazah tanyong, "Hoi, alai. Woe ka seumanoe jeunazah nyoe." Kiban jeunazah nyan? Keu ka ku ya ku. Pakon? Watée keu seumanoe aneuk mata teupliek teutueng meunan. Keu ku ya ku. Ka ku tiek inan meunoe. Peugah-peugah keu ayeb jeunazah. Nyan ureuëng nyang peugah-peugah keu ayeb jeunazah, maka geulaknat lé Allah Taala. Tapi meunyoe tanyoe na inan nyang taseumanoe ijak gob watée, "Oi, dek, waroe seumanoe jeunazah bunoe, nyang meuninggai nyan sok, mak waroe gob, kiban ayeb nyan, hai. Jeunazah nyan, dek mak gob." Peue dan pakak bego. Peugah-peugah keu ayeb mak geutanyoe. Ureuëng nyang peugah-peugah keu ayeb jeunazah geulaknat lé Allah. Maka penting aneuk meutuwah beuna geutanyoe watée meuninggai ayah teuh singoh. Meuninggai mak teuh, beuna tanyoe nyang kontrol. Soe-soe roh ureuëng seumanoe, bék ureuëng biasa rah ija nyan seumanoe, irah ija mak, irah mak tanyoe, irah ija. Boh sabon cok sikat keunoe. Soe klin ju keunoe, sampan saboh teuh, ka peuduek, sikat, oh, mandum-mandum. Habéh. Penting aneuk meutuwah. Penting that-that. Maka pentingnya ileumé agama. Neuk, meunyo hana tajak beuet aneuk meutuwah gata tawoe kadang hana saba. Saba jak beuet. Meunyo tanyoe hana tabeuet jiôh ngon ileumé agama akan jeuet keu jahiliyah, jahiliyah nyang super dahsyat keubandeng jahiliyah bak masa awai. Jahiliyah uroe nyoe seb jai orang di luar sana hana ileumé agama, meuseumbayang han. Ibeuet hana peutanyong ju meukiblat hai tupat. Gata neuk alhamdulillah Allah selamatkan keunoe. Jahiliyah di luwa cukup bahaya. Leubeh maaf, leubeh dahsyat keubandeng jahiliyah jameun. Jahiliyah jameun kok hebat-hebat. Nih, deungar neuk dua hai. Jahiliyah jameun ureuëng hayeue-hayeue. Bék tapike lé tanyoe, "Oh, teungku, jahiliyah awai teungku pasti jahiliyah, jahe ma, jahe yah, yah." Oh, kon. Jahiliyah jameun cukup hebat. Hingga Allah neucerita dalam Al-Quran. Dalam Al-Quran neucerita lé Allah Taala, Bismillahirrahmanirrahim. Nahi Suma Markari Internasional kan? Hana, hana angguk mantong nak seunang até lôn biôh. Peugah lé Allah Taala peue? Li ilafi Quraisyin, ilafihim rihlatasy syita'i was saif. Deungoe. Allah neupeugah kiban hebat jahiliyah, kiban hebat kafir Quraisy. Hana meupat tinggai jahiliyah di abad 21 uroe nyoe. Neupeugah lé Allah, li ilafi Quraisy, perjalanan kafir Quraisy. Neupeugah dalam Al-Quran, mereka melancarkan bisnis perdagangan mereka di dua musim, yakni musim saif, musim panas, dan musim syita, musim dingin. Ketika musim panas, mereka datang ke Hijaz. Hijaz adalah Makkah dan Madinah. Ketika musim dingin, mereka turun ke Syam. Syam dulunya adalah empat negara, sekarang adalah empat negara besar. Yang pertama, Yordania. Yang kedua, Palestina. Yang ketiga, Lebanon. Yang keempat, Suriah. Suriah, Lebanon, Palestina, Yordania, itu empat negara besar itu dulunya Syam. Tambah lagi Yaman tempat mereka transit. Dua tambah empat tambah satu, tujuh. Jadi orang jahiliyah itu mereka melancarkan bisnis perdagangan mereka itu antar tujuh negara besar. Sekarang coba, meunyoe na ureuëng nyang melancarkan bisnis perdagangan antar tujuh negara besar, kira-kira ureuëng bangai peue ureuëng carông? Ureuëng bangai peue ureuëng carông, Dek? Carông. Tujoh boh negara, makanya meunyoe Abu Jahal mantong udeb uroe nyoe, Abu Lahab meuseu mantong udeb uroe nyoe, payah tabri titel Abu Jahal MBA. Apa itu, Teungku? Ka mantong BA. MBA, Master Business Administration. Oh, na ration bak ujong, terasi. Abu Lahab, meunyoe mantong udeb uroe nyoe pada piôh, Abu Lahab MBA, Master Business Administration. Oh, luar biasa. Hana pat tinggai tanyoe uroe nyoe. Tanyoe uroe nyoe putra bisnis perdagangan, tapé. Beungoh tapeugah seupôt, ka hai pajoh lé ureuëng. Bisnis perdagangan tanyoe uroe nyoe putra, pujruk boh tutui sigoe-goe. Pajoh cirek gok-gok mandum. Watée tateubiet meuéh jalai itam han leupah. Puwoe keudeh peue nyoe cirek gok. Hai tueng barang deh. Hana hayeue tanyoe uroe nyoe. Tapi nyang peureulée peugah putra, kenapa mereka digelar dengan jahiliyah? Padahal mereka itu orang hebat. Abu Jahal itu kenapa dia digelar dengan Abu Jahal? Padahal namanya itu bukan Abu Jahal. Nama aslinya itu Umar bin Hisham atau Amar bin Hisham. Dia dulunya digelar dengan Abul Hakam, seorang bapak yang bijaksana, yang luar biasa. Hingga banyak tokoh-tokoh Mekah lainnya, ketika mereka mendapat masalah, mereka datang ke Abul Hakam ini. "Wahai Abul Hakam, engkau adalah raja di lembah Mekah ini. Tolong bantu kami. Ini kami sedang ada masalah," dan sebagainya. Datang mereka ke Abu Jahal itu. Lé Umar, kepada Umar bin Hisham. Tapi kenapa dia dilakab oleh Rasulullah dengan Abu Jahal? Nah, ni dengar baik-baik. Pada suatu hari, suatu malam maksudnya, Rasulullah sedang membaca Al-Quran di rumahnya. Datang Abu Jahal, Aswad, dan satu lagi, entah Umayyah bin Khalaf. Datang mereka bertiga mendengar apa yang dibacakan oleh Nabi Muhammad. Ketika didengar, Abu Jahal pada saat itu terbayang di pikirannya, "Oh Muhammad, apa yang kau bacakan itu, Muhammad, teramat indah, Muhammad. Sejuk di hati ini. Luar biasa, Muhammad." Aswad juga begitu. Dia berdiri di pojok yang lain dan dia berkata dalam hatinya, "Oh Muhammad, bahasamu itu indah sekali, Muhammad. Ini bukan bahasa manusia ini. Ini pasti bahasa Tuhan ini. Luar biasa." Umayyah bin Khalaf pun sama. Dia berdiri di pojok yang lain. Dia berkata dalam hatinya, "Oh Muhammad, luar biasa," kata Muhammad. Nyoe biet-biet aneh. Woe lah ureuëng nyang ketika woe meurumpok bak jalan, tanyong lé lah lé Abu Jahal bunoe. "Hey Aswad! What are you doing in here? Peue buet inoe?" "Hana lôn jak-jak rumoh Muhammad, ya." "Peue jak rumoh Muhammad?" "Hai, hana jak-jak cit. Hai, jak-jak awak ni." "Keupeue kajak rumoh Muhammad?" "Hai, hai jak-jak. Hai, hai jak-jak." Beutôi lé, karena Abu Jahal nyoe adalah raja. Sedangkan Aswad nyoe para ureuëng miyueb-miyueb tu. Aneuk kacok uyueb-uyueb. Hingga watée tanyong lé Abu Jahal, "Peue buet inoe?" "Hai, hai, hai jak-jak." Hai, dia pun jaweueb lé. Dudoe tanyong lah Umayyah. "Umayyah, buet inoe?" "Hana lôn. Jak-jak tes-tes deungoe." "Tes-tes peue?" "Tes-tes deungoe. Deungoe Muhammad." "Keupeue ka tes deungoe Muhammad?" "Mai droeneuh." "Hai lôn watée cit." "Ma peue jiniat tham lôn?" "Ai, meunoe lé. Nyoe kutham awak kah supaya bék biasa ka duek-duek ngon Muhammad. Muhammad itu penyihir dia. Besok janji, nggak boleh bék ulang lé." Rupa keu lôn bahasa Indonesia. "Singoh bék ulang lé, na deungoe?" "Siap, Pak." Woe walah ureuëng nyoe. Woe rumoh teup, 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 saboh lorong sapoh teup, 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 teup. Singoh malam singoh mulang lom keujadian tu. Lé Abu Jahal jak rot noe teuma. Aswad jak rot deh teuma, Umayyah jak rot noe. Tuka posisi ya kan. Trok keudeh deungoe lé Muhammad, bit-bit Muhammad. "Kata-katamu itu membuat aku rindu setengah mati, Muhammad. Hingga padahal aku tahu ancaman dari Abu Jahal, tapi Luar biasa Muhammad, rinduku ini memanggilmu terus Muhammad. Datang lom keunan, trok keunan deungoe lom Muhammad. Watée woe meurumpok lom. Nyan ka awak kah goe lom. Lé Aswad geukheun, "Manyang kan droeneuh goe lom cit." Hai keubuet awak kah inok maram bubuet. Hai lôn ka deungoe mamat, mai lôn nyoe kudeungoe. Hai lôn ka tek, mai lôn, mai lôn ka tek cit. Ah, kan pakai inan bak jalan. Nyoe deungoe beuh, malam singoh mubiet-biet bèk jak lé. Na ka deungoe? Hai, Umayyah, na ka deungoe? Na, Pak, na, na, jak lé deungoe. Hai, na deungoe? Na, ron, lôn jak cit. Singoh bèk jak lé. Woe lah lôn. Keutika woe, malam singoh meunan lom. Trok keudeh ka watée woe ka meurumpok lom. Akhirnya hana peugah lé sapeue lé. Ai, alah peukeudeh mata dasar. Dai lôn bisa mangge kah, ka duek na, hai, ka duek na. Duek di siat. Itanyong lah lé Aswad, "Wahai Abu Jahal," nyoe tanyong bak droeneuh. Nyoe tanyoe keu aneuk miet. Demi Allah, banyak Allah sikit. Demi Allah, kita bukan anak kecil. Setelah tiga malam yang berlalu, hal yang sama terus berlanjut ini, apa yang kita lakukan ini. Ini apa sebenarnya ini? Kita bukan anak kecil, ini apa sebenarnya? Tanyong lé Aswad. Dudoe geujaweueb lé Umayyah, "Wahai Abu Jahal, wahai Umar bin Hisham, Abul Hakam, bagaimana menurutmu Abul Hakam tentang apa yang dibacakan oleh Muhammad itu?" Peugah lé Abul Hakam, "Lôn peue nyang lôn deungoe bak Muhammad sebenarnya penyejuk lam hati. Cukup tenang apa yang dibacakan oleh Muhammad. Na sebahagian lôn teupeue, tapi sebahagian lagi aku tak tahu apa itu. Tapi aku yakin apa yang dibaca oleh Muhammad itu adalah kebaikan, kedamaian yang dibawa oleh dia. Tapi sebahagian aku tak tahu itu." "Wah, benar apa yang kau katakan, wahai Abul Hakam. Aswad, bagaimana menurutmu?" "Beutôi, Pak, lôn lagèe droeneuh cit." Pun peugah lagèe droeneuh, lagèe droeneuh cit, man bèk malu, lôn peugah lagèe droeneuh cit. Pokoknya. Aji ka peugah lé, ha, lagèe droeneuh cit. Pokok jih lôn rasa damai cit. Ira Umayyah kiban. Ilôn tu beutôi jih telepon lôn peugah Umayyah keudroe. Ilôn nyoe peugah man takot bak keupre namba dia lé. Jadi, hai Abu Jahal, geutanyong lah lé dua droe Aswad dan siapa? Dan Umayyah bunoe. Tanyong lah, "Abu Jahal, engkau adalah raja kami di lembah ini. Kenapa engkau tidak mengikuti Muhammad? Padahai meunyoe droeneuh neuikot Muhammad, hai Abul Hakam, Abu Jahal, kamoe nyoe Perdana Menteri droeneuh, rakyat droeneuh pasti meuikot cit droeneuh. Pakon hana ikot Muhammad ju keudeh? Keupeue tanyoe berselisih lagèe nyang sabe? Hana aman sabe-sabe." Ijaweueb lah lé Abul Hakam pada saat nyan, "Hai, asal kalian tahu ya, sukuku dengan suku Muhammad sejak ratusan tahun yang lalu kami selalu saja bersaing. Sukuku ada rajanya, dan sekarang aku menjadi raja kalian." Abul Hakam itu raja dia di lembah Mekah pada saat itu. Nabi Muhammad pun dia dari suku Quraisy, dia sukunya itu dari atas sampai ke atas lagi itu orang-orang hebat semua itu. Maka siapa? Abdul Muttalib adalah ureueng yang menjaga kota Mekah pada saat itu. Hingga Abu Jahal nyoe peugah, "Hai, beuna ka teupeue lé gata mandum beuh, bahwa dari jameun keu jameun suku lôn dan suku Muhammad sabe-sabe bersaing. Artinya, sehari hari Muhammad, sehari hari kami. Siuroe uroe jih, siuroe uroe kamoe." Lheueh nyan meunan bahasa Indonesia. Meunyoe uroe nyoe suku Muhammad bi ié keu jamaah haji, bi makanan keu jamaah haji, singoh suku kamoe. Tapi nyang jeuet keu beungéh lôn na kateupeue awak kah, hai Umayyah, hai Aswad. Kenapa? Wahai Abul Hakam, hai, lôn palak. Kenapa? Padahai kamoe teungoh bersaing, ratusan tahun kami bersaing. Tapi lahé Nabi bak keuluwarga jih. Kon bak keuluwarga lôn, nyoe inoe sakét até lôn, nyan ban jiteubiet kata-kata oleh Abu Jahal. Hingga lôn kareuna palak lôn, lôn hék bersaing dari jameun keu jameun, kamoe neubisik, neuwasiatkan lé ayah-ayah kami dulu bahwa keturunan kami dan suku kami dan suku Muhammad dari awai ka bersaing-saing. Tapi nyang lahé Nabi bak keuluwarga Muhammad, palak that han teuikot. Sampai maté lôn han teuikot. Nyoe inoe lah maka Nabi Muhammad neupeugah kepada sahabat dum, "Kalau begitu, lakabkan kepada Abul Hakam itu dengan lakab Abu Jahal, bapak yang paling goblok." Karena dia udah tahu itu kebenaran, tapi gara-gara Nabi kon dari suku jih. Gara-gara Nabi leubeh muda bak jih. Gara-gara Nabi kon berada dari keluarga jih. Han item patéh putra ajaran Nabi Muhammad, nyoe keuh inoe penyebab ureuëng hana hidayah. Pakon? Gara-gara ka awai that benci ruman kepada ureuëng. Maka hadirin sidang jamaah pendengar yang dirahmati Allah, itulah bahayanya hana ilmu agama. Maka jahiliyah jameun bék taanggap ureuëng bangai, ureuëng sipak ôn puleut. Ureuëng hebat-hebat semua itu. Cuma uroe nyoe bék sampai neumeutuah gata tawoe, tatinggalkan pesantren nyoe, takut jahil tatinggal, bodoh tu. Pentingnya ilmu agama. Semoga meujeuet keu aneuk nyang soleh, nyang soleha, nyang bisa berbakti kepada keluarga, agama dan negara. Neuk saboh saah singoh ureuëng chik tanyoe sakét. Saboh saah sakét ureuëng chik tanyoe singoh. Na tanyoe aneuk-aneuk nyang meutuwah nyang tukang peuleupie até. Maka peugét gata akhlak. Ibu-ibu, bapak-bapak nyang hadir bak malam nyoe, lôn tuan peugah naseuhat bacut keu ureuëng droeneuh. Beugét that-that ibu-ibu neujaga keuhormatan, neuhormat guru-guru nyang peurunoe aneuk droeneuh, mak, ayah nyang dirahmati Allah. Karena geucabot lé Allah Taala, neutôb pintoe iéleumé aneuk lé Allah, wab gara-gara ureuëng chik hana hormat keupada ureuëng peurunoe aneuk. Pernah terjadi bak masa Imam Syekh Sultanul Aulia, Syekh Abdul Qadir Al-Jailani. Na sidroe wali murid, jak saweue aneuk geuh. Keutika saweue aneuk meurumpok lah ngon ureuëng idéh bak binéh jalan. "Hai bak, ho neujak?" "Lôn jak jingok si agam lôn inan bak Teungku Abdul Qadir." "Oh, bak geuh nyan neujak jok aneuk?" "Hai, bak geuh nyan bèk neujak jok aneuk patéh lôn." Gobnyan nyan lé geupajoh bu, habéh keu aneuk tanyoe geujok. Han patéh neujak eu. Lé wali murid nyoe kareuna hana tabayun, hanya geudeungoe silapeh, "Oh ma, beutôi ya Rabb, peugah awak lom dia." Geujak teuk. Keutika geujak lom rupanya beutôi bahwa Syekh Abdul Qadir Jailani teungoh neupajoh bu dan neujok ka geujok keu murid geuh. Padahai Syekh Abdul Qadir Jailani nyan adalah salah saboh cara gobnyan supaya aneuk na bagaih jeuet iéleumé agama. Watée geupajoh makanan, seubahagian geutinggalkan atau geusisakan keu murid geuh. Rupanya meunan mak. Kamoe jameun watée-watée bak dayah, meureupah-reupah ié jieb gurée. Coba tanya sama Akhi Masdar, Akhi Umar, Akhi Taufik dulu. Watée gurée ka geutreun, nyang kamoe meureupah-reupah. Lheueh seulaweuet, gurée nyang ka geutreun. Tu, dua, tiga, bang, bum, bum, keudeh bak ié teungku. Na kadang-kadang hana teumé jieb ié mandum-mandum mak plôh, ka crét ipo ié watée mandum sidroe hana teumé jieb. Nyoe ujian biasa nyan peuéh kuéh-kuéh dua krek. Peuéh dua kuéh, timphan dan sebagainya, nyang kamoe meureupah-reupah. Watée ka lheueh seulaweuet, nyan aki-aki dan beugöt nyan, mak jaroe bak bintéh, meunang gurée ka geutreun, pu, pluh ramah mak kuéh, bum teumé pajoh, ata gurée pajoh, beureukat. Na kadang-kadang watée meuramah bunoe timphan nyang kon lé jok timphan, puak meulamat lalu kit di jaroe nyoe teubiet. Reupah lé ngon krek-krek sapoe pajoh cit, piké ata gurée bah ata jaroe ngon, prak, ramah. Beureukat daripada gurée. Nyan ban kamoe jameun meureupah-reupah ata nyang putra nyang ka lheueh geumat lé gurée, geupajoh lé gurée dan sebagainya. Jadi karena wali murid nyoe hana tabayun, bang geudeungoe lagée nyan, oh, ma beutôi, akhirnya singoh geujak aju geukheun, "Teungku, lôn lakée meuáh sinyak lôn payah lôn puwoe, Teungku." Pakon sang ipeugah jih ka galak ijak beuet ho laén, nyang mita seubab keu aneuk geuh. Geupeusalah aneuk geuh. Akhirnya geukheun lé Syekh Abdul Qadir Jailani, "Gét nyang meunan, Teungku puwoe aju sinyak Teungku, seumoga beugét-gét bak jalan." Geucok lah aneuk geupuwoe. Sira geupuwoe trok bak jalan, geutanyong lah lé wali murid nyoe, "Nyak, gata ka treb tabeuet bak Syekh Abdul Qadir Jailani?" "Silôn teh na hi jeuet teuh." Geuteh tanyong lah saboh huköm. Keutika geutanyong saboh huköm, dijaweueb lé aneuk meutuwah nyan panjang lebar. Dalil beserta dalil beserta dalil, asbabun nuzul dan sebagainya. Luar biasa dikupas. Tahe wali murid nyoe, "Ya Allah, carông lagoe gata aneuk. Jeuet lagoe ka beuet bak teungku nyan, uma nyoe hana jadeh puwoe aneuk meutuwah. Gata jeuet tabeuet, jak tagisa lom, ya, gisa lom, gisa lom, gisa teuk lom." Keutika geugisa lom, meurumpok deungon Syekh Abdul Qadir Jailani bak binéh pintoe, "Assalamualaikum, Teungku." "Waalaikumsalam." "Oh, gata, droeneuh lagoe lom, Bapak? Piôh, silakan tamong dalam." "Bèk, Bapak. Meunoe, Bapak, kon sinyak lôn bak lôn kalon jeuet ibeuet inoe bak droeneuh. Hana jadeh sang lôn mé ho laén. Bah inoe mantong sajan droeneuh, meutuwah jih sajan droeneuh." Neujaweueb lé Syekh Abdul Qadir Jailani pada saat nyan, "Bapak, ulôn tuan lakée meuáh beuraya that-that, Bapak. Kon lôn han lôn teurimong aneuk droeneuh. Tapi Allah ka geutôp pintoe até jih. Gara-gara droeneuh hana horeumat keu ureuëng peurunoe jih. Neutôp pintoe até aneuëk meutuwah nyan. Gara-gara wali murid, ayah jih hana horeumat keu ureuëng nyang peurunoe jih. Akhirnya aneuëk manyak meutuwah nyan jak woe lah u gampông. Trok u gampông, karena até gurée hana mangat buet ureuëng chik bunoe. Aneuëk miet nyoe kian hari makin batat, makin hék dikendalikan, makin susah diatur. Akhirnya bacut-bacut nakal-nakal jeuet keu Harlan jih. Tahu Harlan, Dek? Harlan bu bak keudè, ék bak jalan. Ka jeuet keu Harlan, ka jeuet keu ureuëng peugöt rusak idéh bak pasai. Trok keudéh akhirnya karu ngon ureuëng mukat, karu dan sebagainya, diipoh aneuëk manyak meutuwah nyan. Meuninggai dalam keadaan dikeroyok lé ureuëng ramé. Cukup hina meuninggai. Padahai jih ka malém bunoe. Padahai jih ka carông bunoe. Padahai jih ka mampu, ka hebat, ka alim bunoe. Gara-gara ureuëng chik hana horeumat keu ureuëng peurunoe aneuëk. Neutôp pintoe até aneuëk lé Allah Taala, berhujung aneuëk manyak meutuwah nyoe meuninggai dalam keadaan rugoe, ipoh lé ureuëng ramé. Nyoe peulajaran bagi geutanyoe mamak-mamak, ibu-ibu, ayah-ayah bandum. Beugét that tahoreumat keu ureuëng peurunoe aneuëk teuh. Karena neutôp pintoe até aneuëk miet lé Allah, gara-gara tanyoe hana tahoreumat keu ureuëng peurunoe aneuëk teuh. Nyoe cukup penting. Maka nyoe lah tujuan tapeugét dakwah. Beutatuho nyan tanyoe. Beumeuho saho adak tuha, beutuha tuho, bék tuha hana meuho saho. Nyoe nyang cukup penting. Maka mak ayah rahmati Allah, nyoe penting tajak beuet, deungon tabeuet tamita ridha Allah. Karena mandum tanyoe akan tawoe bak Allah. Baiknya kita, kita akan pulang kepada Allah. Ataupun brok tanyoe, gét-gét tanyoe, brok-brok tanyoe akan tawoe bak Allah, bak Allah tawoe. Dan ketika tawoe bak Allah, jangan pernah bermimpi kita akan kembali ke dunia ini lagi untuk duduk-duduk, bicara-bicara kita. Hana pernah, jangan pernah bermimpi akan tawoe lom keunoe sigoe teuk. Hana lé, sekali hidup tetaplah hidup. Maka hiduplah neupeugah, "Ish kariman au mut syahidan." Udeblah geutanyoe sebagai ureuëng nyang mulia atau meninggal saja sebagai ureuëng nyang meninggal mati syahid. Apa itu? Nah, maka mita ridha Allah bak nuntut ilmu nyoe bék tinggai-tinggai tanyoe. Jak beuet binoe. Keunan keu lé ureuëng meunoe ikheun. Beudahai adoe meutuwah, ridha Allah tanyoe mita. Tameuhudeb beumeutuwah nibak Allah tanyoe mita. Tameuhudeb beumeutuwah nibak Allah tanyoe gisa. Beudahai adoe meutuwah, ridha Allah tanyoe mita. Tameuhudeb beumeutuwah nibak Allah tanyoe gisa. Tameuhudeb beuna ileumé, nak jroh akhé tuboh mulia, bék tapeulalé droe ngon piasan donya. Beudahai adoe meutuwah, ridha Allah tanyoe mita. Lom. Sambung lom. Lagu pre. Ladôm ureuëng gét that laloe, peulalé droe bak buet donya, hana geuthèe-thèe siuroe, malaikat toe cabut nyawa. Ladôm ureuëng nyang na ingat kan seulamat dari donya, ada até meukeumat glah mudarat dari papa. Ho, hoe bece, pehli bar humne raaz ye jana. Mohabbat mein koi aashiq jo ban jata hai deewana. Kabeh, bèk neupreh lé, hana lé kabeh. Geupreh pun nalom, nalom doa, hana lé kabeh. Mita ridha Allah bak teumpat ileumèe aga. Neuk, saboh saát singoh tanyoe mak tanyoe akan tuha. Uroe nyoe na ladôm ureuëng hana geujok aneuk bak peundidikan agama, gadôh pike sikula manyang, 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 kon masalah hanjeuet sikula. Tapi teurlalu keunan that hingga tuwoe keu agama hanjeuet keubuet. Uroe nyoe ureuëng na teumpat bangga. Watèe wisuda aneuk geuh, nyan inan bangga geuh singoh. Hai, inoe idong yah, inoe mak, inoe jih, inoe cowok i. Nah, inan bangga that singoh ureueng chik. Ya, luwa ya, ya hana geuh mujok mubeuk pih. Inan singoh geudong ya, ma, jih nyang teungoh wisuda, cowok i. Foto teuk cit, oh, bahagia that ureueng chik. Oh, luar biasa. Nyan inan bahagia piôh. Tapi ketika aneuk nyan rayeuk, gobnyan tuha, hai teuoh peutimang singoh. Hai teuoh peutimang singoh. Tapi meunyoe geutanyoe aneuk bak peundidikan agama, adék-adék gata tabeuet deungon sunggoh-sunggoh, saboh saát singoh mak gata sakét neuk meutuah. Geutelepon gata u gampông, "Abang, wasiat abang, mamak sakét neuk, mak hai mak pajoh bu, ka lhèe uroe ka mak hai mak pajoh bu, mak weueh sabe-sabe, ie mata ro sabe, ie hai mak jieb, bu hai mak ap. Tawoe neusiat mak ka sakét di gampông." Neuk seuakan-akan malaikat maut ka deuh mak kalon, mak susah, mak takot, sabe-sabe neuk meutuah, tawoe neusiat neuk. Gata nyang tajak bak dayah neuk meutuah, sayang keu mak teuh. Ketika tadeungoe kiban kabar mak i gampông, "Ya Allah, mak, bèk neupeugah kon-kon, mak lôn woe, mak lôn woe," lakèe idin bak gurèe-gurèe, lakèe idin mak lôn ka sakét di gampông. Cit aneuk meutuah beugöt-göt that tawoe takisa lom bèk trép-trép beuh neuk. Göt gurèe meudoa keu lôn beuseulamat, lôn jak beuseulamat bak lôn woe. Göt aneuk meutuah woe gata nyang tuah singoh trok gampông ngon taeu mak teuka teuéh teutika. Ya Allah, mak padub trép ka sakét droeneuh mak. Alah, aneuk meutuah mak sakét ka siminggu aneuk meutuah. Tapi nyang brat nyang lhèe uroe nyoe aneuk meutuah hai mak sapeue meusapeue hai mak pajoh. Pakri aneuk meutuah meunyoe mak meuninggai gata mantong ubit-ubit that aneuk meutuah adék gata mantong manyak-manyak. Pakri neuk mak bèk neupeugah mak nyang kon-kon lôn weueh that meunyoe mak neupeugah lagèe nyan. Aneuk nyang na ileumèe agama hana pre-pre ibi peurhatian keu mak, mak bèk mak peugah-peugah meunan. Mak meuhan meunoe mak jeuet, mak peugah mak na hawa neuh, na hawa mi goreng lôn jak bloe mak mi goreng keu droeneuh jeuet. Bèk aneuk meutuah hai mak pajoh lé. Mak ka tho rukuk aneuk meutuah, i babah han ék mat ngon lé. Mak meuhan kadang mak na hawa es teler lôn bloe mak jeuet. Bèk neuk tajieb keu gata aju na teler gata. Keu meunan mak kadang mak hawa neuk. Bèk aneuk meutuah hai mak pajoh lé. Mak kadang ran hawa nyang leupi-leupi, kadang nyang laén putra mak lôn bloe mak keu droeneuh jeuet. Kan kadang meunyoe jih-jih lôn bloe kulkas ju neulôb ju siat jeuet. Bèk aneuk meutuah hai mak lé aneuk meutuah. Bèk kamé lé aneuk. Mak meuhan lagèe nyan mak ka lôn mé bak ureueng murot mak jeuet kadang na mangat badan droeneuh bacut. Kadang na mangat badan na phui memang. Bèk aneuk meutuah hai mak jak lé. Meunyoe meuhan lôn mé ureueng murot keunan mak jeuet. Yurot droeneuh. Bèk aneuk meutuah. Hana paih lé aneuk. Hana pre-pre ibi peurhatian keu mak, i mak kiban cara lôn ka susah lôn mak meunyoe ran sapeue han ék neuk. Lagèe nyoe meuhan mak jeuet lôn jak tueng seumbahyang mak, lôn cok Al-Qur'an mak, lôn beuet Al-Qur'an mak i sampéng droeneuh lôn lakèe bak Allah, ya Allah, deungon beureukat kalam droeneuh ya Allah, deungon beureukat Rasulullah, leubeh beuphui pikeran mak lôn, beumangat peurasaan mak lôn, imeudoa lé aneuk meutuah nyan. Kareuna ka meunan ilakèe bak mak jeuet aneuk meutuah, meunyoe meunan talakèe lé gata, ijak lah aneuk meutuah nyoe jak tueng seumbahyang bak mon. Keutika lé tueng seumbahyang iduek i sampéng mak, imeudoa sira ilop Al-Qur'an ibaca i sampéng mak. Ilop Al-Qur'an iduek. Ibaca Al-Qur'an, ilop, ilop, siôn, siôn, ibaca lah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ar-Rahman. Allamal Qur'an. Khalaqal insan. Allamahul bayan. Asy-syamsu wal qamaru bihusban. Wan najmu wasy syajaru yasjudan. Was-samaa'a rafa'aha wa wada'al mizan. Ibaca dengan suara yang merdu dan samalanga. Biasa lheueh merdu ka samalanga aju mi dari idéh. Hai mak, Mama, droen watèe deungö lantunan ayat Al-Quran meunan, na meuhi beudôh bulèe neuh, Mak? Beudôh, nyan ladôm na hana beudôh bulèe. Pakon meubulèe geutan pih dipeubeudoh. Hana bulèe-bulèe awaknyan. Hai mak, geutanyoe na aneuk nyang meutuwah tajok bak pendidikan agama, watèe sakét saboh saát iwoe bak geutanyoe. Hai teuoh meupeugöt pih doa, doa geutanyoe. Quran ibaca geutanyoe. Puléh seakan-akan sakét nyoe. Aneuk meutuwah, teurimong gaséh neuk. Teurimong gaséh gata neuk peurhatian that keu mak. Teurbalas sudah jerih payah mak bak mak kandong gata baru jih meutuwah. Teurbalas sudah jerih payah mak bak mak peulahé gata baru jih boh até. Teurbalas sudah jerih payah mak bak mak peurayeuk gata baru jih aneuk meutuwah. Teurimong gaséh uroe nyoe seakan-akan mak ka puléh. Seakan-akan mak ka sehat aneuk. Teurimong gaséh meutuwah. Seunang that até mak geutanyoe. Tapi coba tabayangkan, hadirin, adik-adik gata teungoh tabeuet tawoe. Inoe gohlom geupah, i luwa ka tapeupah-peupah inoe deh. Woe hana tajak inoe, trok keudeh teuseumbahyang teuh hana lé. Hana tem seumbahyang lé, ka lalée macam-macam ngon chip lagée beurah di Paris bunoe. Lalée-lalée keudroe macam-macam dum i luwa deh, seumbahyang hana lé, sapeue hana lé. Beurangkat dari rumoh, ka jeuet keu hantu beulau di luwa. Saboh watée geutelepon teulima, "Abang, pat jinoe abang woe siat neuk mamak ka sakét. Mamak ka sakét, buh hai ma pajoh dan sebagainya, begini begitu," geuceurita, iseuôt lah lé aneuk nyang hana beuet. "Mak, sidroe watée sakét mak bék le that peugah haba. Droe kok le peugah haba, peugah sakét nyoe, peugah nyoe, peugah jih, dan tu ban peugah nyan kai teubiet lé mata, ban teubiet mata, kan neumo, ban neumo sakét ulée lom." Jih tanyoe mak kan, watée sakét tanyoe kan beuseumangat ju, tanyoe watée sakét beuteuga ju, kiban beuteuga sia gampông nyan. Pakon jipeugah meunan jih, he, han ék jak uroh mak, kareuna hantai beuet. Nyoe cukôp makanya ureuëng hana beuet cukôp reuloh. Han ék apeurumeuen mak, pakon, kareuna jih cukôp asyik deungon dunianya pat i luwa. Dia udah terlalu asyik dengan secangkir kopi bersama sahabatnya pat bak warkop. Dia udah terlalu larut bersama sahabatnya ngon chip ipat keudroe i luwa. Hana ijak beuet, hana ileumé agama bak jih. Hana muphom sapeue bak jih. Maka wajar ipeugah bak mak, ibeuteuga, bèk peugah nyoe, bèk peugah jih. Tapi kareuna ka geutelepon, ipeugah alah, alah, hai bèk hana mangat bulong woe iwoe. Ipeugah bak ngon nyan, "Bro, hei, mama gua sakit, bro. Yuk pulang bentar yuk. Besok sakit mak lo, gua yang datang." Ya, ya rumoh mak lôn dia. Pikir sakit mak kau ya lôn dengar. Ya, ya, cok ka baik kau tu. Oh, hai, ka buet dah. Woe lah, ni ka po gitar-gitar nyan, ni dia nak punai kampung, meudipi tan. Ka po, ka berek, woe lah, di tempat, dari kota di, si dah pat-pat tinggai. Ya, saweue lah, mak nyang ka sakét. Bai kalon mak, udu, mak ka sakét. Kalon mak ya, kalon mi. Udu, mak ka sakét neuh, ha, pajan ka sakét. Kenapa dua uroe neuh meutuwah ka brat, nyang brat lhèe uroe nyoe. Oh, meunan. Hai mak, mak, mak. Hai mak, deungoe-deungoe keu mak kan, abang ka na pekerjaan baru, ha. Hai mak, deungoe-deungoe kan, akak ka iangkat keu PNS, ha. Hai mak, deungoe-deungoe abang tetangga rumoh tanyoe pih ka na job baru jinoe, ha. Pekerjaan gob tanyoe. Iangkat kak, itanya. Pekerjaan tetangga, itanya. Hai, teupeu tanyong mak pajan ka sakét. Peue teuma na hawa. Wajar, karena ya ulée jih kon agama, maka hana perhatian keu mak. Hingga teungoh si ai duek-duek inan ngon mak ai peugah, "Mak, lôn na puwoe ngon meunoe sidroe kan, peuduek pat luwa pih hana mangat sagai, sayang jih luwa sidroe. Mak lagée nyoe jeuet duek-duek lé sai luwa teuh tamong lom." Geukheun lé mak, "Alah, hai meutuwah baru siat kawoe ka eu kah ka peungon-ngon keu lom." Hana peue-peue ka duek jih deh ngon-ngon keu hana peue ada, hana kah lôn sidroe cit inoe rumoh. Hana peue-peue jak duek jih luwa. Ijak lah jih keudeh luwa. Hana mangat duek lah ngon-ngon ideh. Ikheun bangon, "Hai! Kah ka bunoe ka kama kita, kah ka greng keudeh dua ge. Peue ka duek lé ka bunoe ka. Bèk ka preh iteh, na soe ka iteh rumoh lôn. Mak lôn sakét. Ka bèk hana takheun ilôn bunoe." Kok di jih. Cok gitar peuduek lam leumong. Jreng, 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 jreng. Aduh, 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 eneng, kupicet pruet teubiet èk kuneng. Hai mak, i teungoh sakét, ipai dalam nyan lagu geung-geung keurôi luwa. Cukup menyesal tanyoe. Mak, mi aneuk tanyoe meunan cukup ruleuh. Cukup rugoe tanyoe, paki mak. Maka aneuk meutuwah, jak beuet aneuk meutuwah. Bèk woe-woe lé sigohlom malém. Berbakti kepada ureueng chik beugöt walaupun di jarak jauh. Beuseuring-seuring meudoa kepada ibu dan, geupeugah lé Imam Malik. Ya, Imam Malik pernah geupeugah, "Cukuplah seseorang itu digelar dengan orang durhaka," bukan digelar sebenarnya, jeuet takheun durhaka dengan sebab meninggalkan "Rabbighfirli waliwalidayya" setelah salat. Lheueh taseumbahyang hana tateupeue kheun Rabbighfirli wa liwalidayya, tanyoe meunurot Imam Malik ka sah takheun ureuëng durhaka keupada dua ibu bapak. Maka jak beuet aneuk meutuwah, bék sampai keu ureuëng chik tuwoe, tuwoe tameudoa keupada ureuëng nyan. Meunyoe ureuëng chik mantong na beubakti keupada ureuëng nyan, bakti beugét, taat, taat keu ureuëng chik, keu gurée taat, neuingat, meunyoe hana ridha ureuëng chik, adak taklik-klik, hana peuampon dosa. Meunyoe hana ridha gurée, adak dum ho tagét, teutap ceulaka. Lôn ulang nyoe sigoe teuk. Meunyoe hana ridha ureuëng chik, adak beutaklik-klik, hana peuampon dosa. Meunyoe hana ridha gurée, adak tagét-gét, teutap ceulaka. Peunteng that dua ridha ureuëng nyan. Meunyoe ureuëng nyan ka geuwoe bak Allah kiban Teungku, meunyoe ureuëng nyan mantong na beubakti, meunyoe ka geuwoe bak Allah kiban Teungku. Meunyoe ka geuwoe ureuëng chik tanyoe u rahmatullah, tabeudôh bagah aneuk meutuwah takirém doa. Hai meunyoe ka geuwoe ureuëng chik tanyoe u rahmatullah, tabeudôh bagah aneuk meutuwah takirém doa. Doa ureuëng chik. Meunyoe ureuëng nyan ka geuwoe bak Allah, meudoa, "Ya Allah, neusayang ureuëng chik lôn. Ya Allah, meunyoe ureuëng nyan na azeueb, neupeuringan azeueb keu ureuëng chik lôn, ya Allah. Nyang memang jatah ureuëng nyan hana keunong azeueb, neubi, ya Allah, beujiôh, ya Allah, neusayang ureuëng chik lôn, ya Allah. Bék neupeubrat ureuëng nyan dideh di alam, di liang lahat." Doa keupada ureuëng nyan, aneuk-aneuk meutuwah nyang dirahmati Allah. Dalam tapeugét acara memperingati uroe lahé Nabi Muhammad, nyang peurtama neuk keupada gata peue nyang peunteng, hormati beugét gurée-gurée tanyoe bandum bandum. Ibu-ibu, hormati ureuëng nyang peurunoe aneuk geutanyoe bék beurangkaho. Nyoe nyang peunteng, akhlakul karimah sajan geutanyoe beugét. Pertama sekali yang penting tanyoe lakukan adalah dalam berbagai hal, yang pertama ikhlas. Deungoe beugét aneuk meutuwah. Ikhlas. Ureuëng meunyoe ka ikhlas, ka jujur. Meunyoe ka jujur, siap untuk terbuka. Kenapa orang tidak terbuka? Karena nggak jujur. Karena kalau dibuka nggak jujur, ketahuan nggak jujurnya itu. Maka pertama pun lé ikhlas. Apapun yang tanyoe lakukan, peue teuma mantong nyang tamat, tanyoe tapimpin apa saja, yang pertama sekali adalah ikhlas karena Allah. Ban ka ikhlas, tanyoe ka jujur. Ketika jujur, baru datanglah sifat terbuka. Maka uroe nyoe gata peugah pakon ureuëng hana terbuka, karena dia nggak jujur. Kenapa dia nggak jujur? Itu diawali oleh dia tidak ikhlas. Maka ikhlaslah pertama sekali yang perlu tanyoe lakukan. Dan jujur, Nabi Muhammad digelar Al-Amin karena dia jujur. Dan nyoe lah nyang jeuet keupada geutanyoe uroe nyoe, hal nyang peureulée geutanyoe céb-céb beugét. Memang hék, masa ka seumaken toe deungon kiamat ka hék. Ureuëng meunyoe baik, jujur, benar, dia banyak kawannya. Dia banyak sahabatnya karena dia jujur, karena dia benar. Tapi bila ada orang yang menyuarakan kebenaran, tunggulah musuh yang antri di belakang dia. Akan na musoh gara-gara menyuarakan kebenaran. Tapi meunyoe geutanyoe benar mantong, le ngon teuh. Nabi Muhammad watée masa muda-muda digelar dengan Al-Amin. Al-Amin. Siapa itu Al-Amin? Muhammad yang jujur dia. Dia sangat jujur, dia sangat benar. Tapi ketika Nabi Muhammad menyuarakan kebenaran, di situlah datang berbagai macam bala. Apa, rintangan, cobaan, bahkan musuh yang nyata-nyata deuh bak Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Maka tanyoe belajar dari Nabi. Tanyoe, nyoe inoe, yang kebenaran tetap tasuarakan. Walaupun musuh kadang troh, walaupun ureuëng hana galak deuh, na bagai macam-macam nyang peugah-peugah keu pesantren tanyoe dan ingat, Rasulullah leubeh nyata musoh neuh, leubeh jai ureuëng nyang benci keupada Rasulullah. Aneuk meutuwah, gata mandum singoh akan jeuet keu mubalek nyang agam-agam, suarakan kebenaran. Insya Allah, qulil haqqa walau kana murran. Katakan yang sebenarnya walaupun itu pahit. Saudara-saudara sekalian yang dirahmati Allah, sang ka jeuet nyoe. Malam ka jula. Ka jeuet, insya Allah. Bèk tapeupanyang lé ceuramah tanyoe malam nyoe. Semoga apa nyang tasampaikan neuk meutuwah, akhlak beugöt, nyan mat beugöt. Hormati guru-guru, sayang nyang ubit, hormat keu nyang rayeuk. "Laisa minna man lam yarham saghirana wa lam ya'raf syarafa kabirina." Bukan umatku dia yang tidak sayang kepada yang kecil, yang tidak hormat kepada yang besar. Ingat beugöt-göt neuk meutuwah. Jaga ata nyang beugöt-göt that. Ingat gurèe gata. Saidina Ali dikenal dengan babul ilmi, pintoe ileumèe, neukheun lé Rasulullah. "Ana kanzul ilmi wa Aliyu babuha." Lôn adalah geudong ileumèe dan Ali adalah pintoe. Kenapa Saidina Ali geukheun deungon pintoe? Karena Imam Ali le that ileumèe. Nyang neuk jak bak lôn, jak bak Imam Ali lé. Karena Ali jai that ileumèe cit, baru meurumpok deungon lôn. Imam Ali pakon jai that ileumèe, cukup geuhoreumat gurèe geuh. Bahkan Imam Ali berkata, "Ana abdun liman allamani harfan wahidan." Aku adalah seorang hamba bagi siapa saja yang mengajariku satu buah huruf. Aku rela dijualnya. Aku rela, entah ya, hai hukum dia. Hai hukum dia. Rela geuh ipeubloe Imam Ali. Rela geuh iyue lam buet tarek lé ureueng nyang peurunoe saboh huruf. Maka gobnyan babul ilmi, pintoe ileumèe. Bèk tanyoe hana taboh yum ureueng peurunoe, aneuk meutuwah nyang dirahmati Allah. Nyoe penting akhlak. Nyoe lah nyang penting geutanyoe terapkan dalam kehidupan sehari-hari, karena ureueng nyang paling gèt akhlak, ureueng nyang paling toe dengan Rasulullah, ureueng nyang paling gèt akhlak, ureueng nyang neugaséh lé Allah. Sebaliknya, ureueng nyang hana gèt akhlak, ureueng nyang hana teumatéh dan sebagainya, ingatlah, nyan ureueng nyang paling rugoe singoh pada uroe akhirat. Mari, sigohlom tajak woe, tabeuet jaroe untuk tabaca doa. Tameulakèe beuneubri beureukah lé Allah Subhanahu wa Taala. نعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده. يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك الكريم ولعظيم سلطانك. اللهم فصل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم. اللهم أحسن عاقبتنا في الأمور كلها وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة. اللهم إنك عفو كريم حليم تحب العفو فاعف عنا يا الله يا كريم. اللهم اغفر لنا ذنوبنا وذنوب والدينا وارحمهما كما ربيانا صغيرا، ولجدنا ولجداتنا ولأستاذنا ولمعلمينا ولشيخنا ولمشايخنا ولمن حق علينا ولمن أوصانا ووصيناه بالدعاء، ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم علمنا ما لم نفهم. اللهم زدنا علما نافعا وفهما واسعا وعملا متقبلا وليس بعده كفرا برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم إنا نسألك الفتوح والمنوح والرسوح وصلوح الجسد والبدن والروح وتوبة النصوح برحمتك يا أرحم الراحمين. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا هب لنا من أزواجنا ومن ذريتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. والحمد لله رب العالمين. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. Mari taseulaweuet beramé-ramé, beuseumangat, nyoe keuh puncak Maulid Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya, mandum-mandum. Sallallahu wa sallama ala nabi sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'ina. Sallallahu wa sallama ala nabi sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'ina. Sallallahu wa sallama ala nabi sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'ina. Hanya ini yang dapat lôn sampaikan, leubeh dan kureueng brat that lôn lakée meu'ah. Hadanallah wa iyyakum ajma'in. Billahi taufiq wal hidayah wa ridha wal inayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.